kede kakra no a yɛko ade koyanim every adwoada ena ya brumu a ena thank God is Friday Asem Mpe Nipa jumatie ena sabre wasugusu awutie no na ene no eye bojaye na wohwe sade asanteman agye Asem Mpe Nipa atumu a enya asem ketua kra na ene obi fira mi firi tamale na asem a woka nyina ne se se amanfo no se wo boni wo mu decoder no na pan no mo bo a omo se ya hwe se obenya Sompa TV na ma ya enu ti se wohwe ade atamalefo eye dia na cha se Asem Mpe Nipa ene Sompa TV omo agya tumo tamale papa waso foso be ma se no obi obebo pan no bia no obi obekwa akoto decoder bia no wose chi a wose mesrewa Sompa TV said ya menya Asem Mpe Nipa no bi ahwe anu ti ye ba checha tamalefo nyina wo sa kwa no so se wadawroma wagye Asem Mpe Nipa dwumadie no atum prekope enya asem keto akra enne no ye kokko yanim a yanim ten ena Asem Mpe Nipa dwumadie no ye ko efrise asanteman adika mark ye da ye ne kro no womra samwa ewo ha sa ena odifo pokwabena eso agye nadwa na efiada bia no wodi Muhammad efiada bia wodi Muhammad Sidali Muhammad Sidali efiada bia no oyi Muhammad se Muhammad Sidali na enya asem ketwa ene Osei Central Mosque omuko bie ye no oho o mampani abedi achi be pie mu no na Muhammad Sidali oka ho a ene omukobie Central Mosque me manakwaba wo sa akwa nso ya de papa ohene yire akua yaboa asuama abrewatia wono so agye nadwa na abrewatia ho yefe ne ho yefe papa na de ba ko aye me fe ba ko ne se da bia na ne sigusu no osere eya na ye me fe se me nua ba prim me ne frifie no ho abaaye pridu no a yenko no na ye ba Sompa ye ba so magye efe so asedanka krupo twediampon ene omo omama ene yeso ya se afata ye biri yes da omo asiye papa me bokumene eya mampike ono ena chichi fidie fruma ede emame chief executive producer madwumadie bema usu kantankanka ekoba jasi ewa ha sa ena woyokoba kwa kujaboa ene opiansam ne banko a nana ya mansa brampa eka producers ne na ene no anoa ye dene papa uko MC awa emrantie we adawroma ena social media handles no Facebook no yekoso na Facebook no Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana Sompa 93.1 yeko Facebook no so say enyoma binti no YouTube no ho atechema kakra empanifo yensesie enyoma begye asan asine kwa so kama pa kufu bofo pa bema asuketu ameyi pabre na say Yaw Aboagye Oforisuo ne Oforisuo me ena meti adwam na me dia Asem Mpe Nipa dwumadie no ekobose asase so yimama manya ne tie say YouTube no aba tuko Asem Mpe Nipa Sompa TV eno YouTube no yaba na manfo complain no pa empanifo ayensie kama eno ti yahwefo no mo wabruchi memu no na enche yene yadofo no wabruchi memu no ebedidi nkomo kakra na empo no yene wo mo WhatsApp group no yebeti bi ade ama wo mo free next week ikono WhatsApp group no yebeti bi ama abruchefo no efrise se yepon a ya no omso ewo bi ka ene atenatene nsem bi ewo ho a ewo se omo ka kire ye na empo se ye pemwa kakra de aboa manfo so a omo ye ready impempi no ya no mo ta afre ye enuti ye ne mpanifo adwene ho wi a yebeti WhatsApp group no na ye de ama ye namfofo ene ya yonkofo ne ye France na ewo abruchimemu no ifiso mo fa Asem Mpe Nipa eni agro kra enuti YouTube no aba agyina ne naso
kama papa na Mohammed 3.1 impom to say Sadiq quiz wala enter quiz and they say no question no na mentia no we say now so want to say me so me ho ye o say do father say ya na just say tone no asesa okay okay na ane wa Muhammad Sidali ane tawa wa Shuf Akuman Ahok wa G Kumasi the king wa G oh nafra dawru wa G bita Mesrof ane yabwa Muhammad Silali wa MC Kajetia ene wa dawru Mesrof Kabil tawa mia for mia ane kuli shay ma fi shay fi flus Allah ti kuli shay ane wa bombino fi wa momi fi wa habibi fi kuli shay fi lakin tawa sini bidil man di shay vosi o man di shay Sompa 3.1 biaboko danakum la na ovosi na me kanobi ntiase on se ne yeko bie mosque se ba ko pa Central Mosque ai na yewura Dr. Baumia wati mia kasakura no mate menim because on se me ye mituba 8 good years ansa na me be ye pabene abenye din Muhammad din nye easy kitwa kra na ohwe mbokwa ye koko bie ya na ohwe se de udifo misi komese ne mase ne maba ne mase ne masa ko mase kai Baumia to was kai woni ye fene kremoni papa ono so be chia me na me kom iwure nim kokko chia no o hira me bra me nyini paketo asa o me nyini paketo wa tie bie mosque no ano ne ye bie na wo hwe se de ye se dakuti mu a sei me be ye north nose me nose me kom muslim na wo twem yenu a me ko christian na wo twem yenu me kikani nyina bo se be ya amanfo a mudi machi ne me fans for no nyina abuchire for German Belgium enche kra me ba me sama mu nyimi mfiri so se na me gina ba me achi ma mu nyimi mfiri so mo yime mfiri so doctor na tare na kama ba me ata na kama ana ne chenso kama etre na me sama bo the different color of eche we wonye penya untimi mo say we are crime say wo ko ho oya na me kwase na otumfo ayade onyankopon hya papa wi adwene kese nyankopon de ma no international king Solomon papa yi ofosi o mi de obekọ ho wate no okay omono ne pom te say ne fie adom ne boja ye nyankopon de ache no okay nye nipa nwa na nya ne sa samre kwa ya nante samre ne ka na ebonsa ho ebi boy so aben yeso ebobi so aben ene nipa ahodo na ehia samre tia de a ne yetimi akasa de a na sese nyankopon iti de bia me kasa asem se me moto ya adom chanya adom a obia na obetima ayedai nyankopon fan ma oboa iwi asese nya adom a ye ne o se ye papa ye no ayedai enani so de ntuma gufin iti de bia me se moto ya adom na ye betra fidie so a ya na idrum rebi ho na manfo gidi e wo kwa bebre so ye bede da mu nyina ase se wo kasa na de enimu to se maka cho se kusie se onya fufu a nkobedi nanso sabe waduro na nkone bom na opeso ahwe apeso dan no kusie de ne dua na che no iti ade bia nipa wo ye bia no enya niru a makasa se okoto odi ni bre so babia nso obu na pre iti me omna samoa de adom na nyankopon de adom me ene me nuanom ene wo fosu ankasa oto enya adom anka wonte ha da ti adom da sa na me nua ba abrowati enya adom a wono de yenko no mu kom ba ye no adom pridu no ba ye no fosu ya baka na se ne fie nyame awo wa yen de abedu sambe dia na chesa adom na e da nyame ase adwotia ni abema empom te say Awurade adom ti ye ho ye na ye tiefo ne ya hwefo ne bia na YouTube no mo so mo nya ne Mrs Jacqueline
or France abrochime mo friend me na or yes I complain na me try ne say nche be ba na nyame adom te no abanti ma yen fasa akwanya nso ne yen chia Mrs Jacqueline Woods wona na busua ene ni kunu no mu nyina nkwada ne abusua ne nyina no ye chia wonom enne anwuma mo mfa dwumadie eni agro na wo boso dwetire de agu ye so pa se eno na ya wo mo efra dwuma ba ya mo si YouTube no kra de okwa dwuma otimi so na ohwe binti no ye chia wo mo enyina na ye nche ye tiefo nso nyina kan chan se yaba enti dwumadie no ye no mo ana de omo nka ho a ni mu enwie payent no ya ba de wanom somra Sompa 93.1 anasa Sompa TV Ghana Facebook no na YouTube no so Sompa TV ubo share search engine mu a ya de a won sabeka na Asem Mpe Nipa dwumadie ne eye boja ye wododo na de ma etiefo ye obi ka de kire mo nti mo nya aso enye krado na wonom emfa entwen be ma wie okay kanta kraka yes sir let us say Nyankopɔn adaro makaka na ye bibia hye yie oh yeah Nyankopɔn adom enefie ene ye fiada na na se wadaro ma ene no de mani bonkum ni hinhan mu na se we eson ye nche na ade na hinhan mu oh hinhan mu eson ya che onim se ye de ba ntem I hope say ye de baja ye ba ntem chen fi bia mu Ghana ha na no sa no du ba bia me de mwa me because fancy say I said we no na make and I'm saying fancy okay na no usu be ma na be ya mun kan usu no nkwana munyi be ma na free wo what be ma na free ai o be ma yoko form oh I say akobia minim no wawen sasa ye friend no e friend akwasi nyameche wawen sasa ma se akwasi na pepa ma na ka nyameche no nko a wa fon se ni pa wo fon a udin no se yemienu ani ayiba kwa Oforisuo wa ese be ai ahoma ya hata so ne ma no na me ankasa no mesre from Assembly ankopem 21st no obi amfa be ma so me din so biem munfrem wo wusu ajo ye ka be ma ni ja no yenko ni nyina ye ija na ene ifie no so yaba on say adwuma we ye so ora ho obu afu se obe kasa so won e mechi no anya sanka na men kasa because hwe ni me hunti kata chobe ma so na kan se radio presenter do kan ha ho tam no de program no so a ana so kasa watu kwaya en ha ho tam no so abu so watu kwaya na wontu kwai ai se ka nwumire me ka se o me wa asantema mpon ana so wa kra nwumire ne be kire bo si e bopunu nim ye dwuma we na duru ba bi a ba enema ka echi anye sa pa me nyina ye akola nka metwa abe oh no kra na me ka cho no kra ba kope nka metwa abe nka me bitwani dwuma papa madam fubi na ye friend oben asantema mpon da man okay na o danka boy ofiri kube na ofiri soro team I'm sorry bi o kan ama me wura hopa ye friend oben danka boy no chirim na on say enye obi a na tie ase danka boy ne ye wo mo di abetwafo na chi omo teten na homache no na omo ya na da bi omo ofe yie danka boy for no adwuma we no am ye na adu ba bi amanu me ho next time so anka me nya kwanya se me ye adwuma anka me twa abe ayo no craft o de mane popro ye be wura num na de sika wewu mu no na enyi nyes on se adwuma so ye adwuma na ni Jesu mu eye na abe no emfa so e wa abe so no hwe nya asem ketwa do mo hie akokono ensa fufuo no awia 12 mu ho no no ayeme ya na minim se ye den a iwu akwa ba bi mu a metwa abe ayo okay na so aba pa won sima aduanu emiensa bronya boso mi etoso miensa na ne da etoso miensa enene hey 3rd March 2023 ene eye da krupo twediapon aye biafo na kasa wabo na obi be kasa ene ehifo ni eye Asem Mpe Nipa ena yama ye homene so saa no na ene wafutu sem ne sei eduru fiada sei dia eye wafutu sem ene sei akonya ba se kasa ana tunkodafo tumpanifuafo na de omo ye bi omo ni enna ho
anasa adie bi omo ye no omunya ye a enka ye de sa konya wei ama wo a tie e na wo beka ama wo mo atumi asakra afiri onkwambone ho tie e na obetumi aka ama de omo ye no wo be se won kuran ama wo mo aye na ofonso bema ene fie yi mafutu samu a mede ebra wo ene se ebi ewo fie na se kase ebi ewo fie a eya asante kasa bi a emu oduye papa na ene sa ebi wo fie yi eba madwirim de na medwire ho a ne se ebre bi oba bi woye na sɛdeɛ na ne ba no enyina soɔ esitie no eduru baabi a na ɔmanfoɔ bi ɛsra kɔdaa no sɛ na adwene ho aka na ɔmanfoɔ bi ɛsra kɔdaa no edi ne ho agorɔ sɛdeɛ eduru baabi a mpanfoɔ timi ka sɛ nyɛ obi bi ne damfo a eduru baabi a ɔsɛ ne ho anika no saa ɛna ababaawa no ɔdwene wɔ ne tirim sɛdeɛ na amanfoɔ edi ne ba no ho fɛw sɛdeɛ na ɔmo si ɛtwetwe no na omude eje omo ani no ena ode okto kraman ena ode ne to ebi wo fie enu ti kraman no ode ne to ebi wo fie no ena medwene ho anam se ene kasa wo die ano otene e wa sante kasa eduru baabi a ma me papa yi ebi wo fie no e ya sante kasa bi emu odupa o sɛ yankan ni wachi a eduru baabi a ya na wo se agro no ede enu ti ewiase abrabo a ye bo no abrabo bia da wo bia ebo no ka hunu sɛ efi a wotimu brono a wote so mantamu a wote so abusu a wofiri mu eye ntan a nipakuo ahodoɔ bia sebe mpraduasa womuwo ye mantamo ana womuwo Ghana ha amanfo edi womo few amanfo ehwe womo esere womo amanfo ehwe womo eye nsusudua ekrampo edi womo bobra no ka hunu se bi wo fie o eduru baabi a obi wo ho a wo besene na no saa na ode asi obi so na ode aya twea presi na no awo we anopa wo we awia wo bewe anwumire wo bewe anadwo wo koda no enso bewe na waka hu se asem a wo ka no ebi wo fie die eduru baabi a utumi se obi wo ho a no owe ne nsa amanfo ka na ka ne ho asem ensa na wo nom no wabusa ne senti a wo nom sana na eduru baabi a wo na wo nom sa no se ubopia wo mo na wubusa no senti a wo nom sa no a eduru baabi a ya na abrahu yie pa ena no hu se ono onom sa o na wawura wabusuam akwa Sompa 93.1 hu se wanom sa no eduru baabi a ya na opene nkomo atie ya na wo gro ne ho wonim se yo obi papa wonim se yo obi wofa ebi ewu fie enu ti se duru baabi na se obi ebo adwaman na obi atwena no asine so sa brabo a wo boy enye dia wo ye enti wo sesa wo ho wabusa no denti a wode ne ho akɔhye sa adwumanim wobetumi aboa no kwa bi so ana na akɔyen konkonsasem enso so ye bebo awura wabusuam no na ebi wom wobi akromfo 93.1 krono a wo bono enya asem ketwa obegyan na busuani no de na wo ye no na busuani ne krono a wo bono wo kra na krono na tapa wo kwa manfo afuom kotuo mo banche okotuo mo mankani twitwa won boode enso so ono ankasa ne wo fani mpopa bra wo bono saa ene wo bono wabusuam wo krono a wo bono kromo no saa waka hu se ebi wo fie onafo enanwumire no ade a wo ye bia no ka hu se abusua no obi wo wachi ewu saye enkonkonsa ena waya wadwene se wudi fa amanfo ho a
adie bia na wo beka ade ato obi suo no se obi wo hokora no aye bra ya wo kwe wo pema o wo farisi kanya hwe ebi wo fie wo enkomo wo ho ya di wo enkomo enti se wo ka obi ho asem a ena nwumere me ka kiro se ebe ya katwa so na sa asem na wo ka no ebi wo fie 3.1 ensem a wo ka to obi so animguase a wo ka to no so no na ono ne kura ni sika de ode ye fa ho bai bra we de onya ni sika ye ansanko an ode numo e man pe no ode pe o ebi wo fie wo fa no onana no saa no ote enunti se wotu obi ho asem a ena nwumire meka cho se twa so na kokko wanim na ebi ewo fie yafa enwum we enso soam na yenko enfa enko yanim yafa enwum mo enne meka kiro se ka beye atwa so ne bi wo fie omno yo Oforisuo ya san babie mu a ye na ya hwefo ene fie ene ya tiefo nyina e chia wo mu nyame ya adoma se ebeka se na wotwe dai dai twato a omode ye ne omode nkani 3.1 iti omuna wo hwa society program ya amana beto samre iti ye be chia wo mu ka se ko bobodin ahwe ne akonya se bobibia utie ene wa wonya ntie ne bomoden a na haide eduro fi duro no mesi de a ye program issue no bi ka sese be ye ne kasa nyina duro kura si ne nchen obeka ya oh yeah ye ne kasa nyina duro si ne nchen a anka wo ba be no nenso utie futu sem no no jaye ene kura credit kase pa ewo twede ampo nyankopon nim Oforisuo ene futu sem a wo ntiawa okay Moni nso ne awo ewiase ani branye mo wani nso ne awo edi enti na meka sa edru me bia so de tonse ne ani aye ne gan ha na me wonti ameka sa ani bria dokore yen dia wo no obi ne bi o dia wo no obi ne bi na so sa ni pakro so oni bi ne so wo man eso kota fo se ya eso mo ma wo no mo sandboard ya wunso ya dan ya da light ya mai ya da light Sompa 3.1 ya me pese me kanya ma me nwia
madofo no offers obi bia wutie sompa Asem Mpe Nipa ma wani enso ne wo na beboa edeti na make sa yenwa man mu bia chance wo wiase ade ekuta no ene ajapade a waye no Oforisuo still okuta pona enso na nidi obi banchechi ye besre se o pe onwanya ntem kanyankopɔ de bi adom wo oba bema de wanya nya obi ananya ne saa wo de ekuta wo no fasha awurade animunyam awurade meda wase hwe ba bia we bag na wo yetete yi nya fitia na ye betena ha wo de bia me kasa asemu se yeti wo mu tie ye no bebre wo sebe enim dia nko betima edai abetena ha wo na dom bi ene yete ya enti bebia wote no Oforisuo yesi di obi wo na obi ni bia nye di obi nim ana di obi nim na obi ni bia nye di obi wo de nyankopɔ de ama obi a no Oforisuo mo ani so okay aduro beje wa atema mawi okay po kwabna bla afutu sem ne ntientia na ne ntientia ko de mienza pe bra enkasasa efutu sem enkasasa se woti obi ho asɛm a na se wo ka ya men kasasa enkasa mane mroso kan se de tie pepepepe ne ja hokɔ ebe ya kura na se de ebi wo fie no ebi wo ho enti be kura na katwam kɔ Sompa 93.1 Bulma wo se wo kɔte se eti obi fo a twam enso ntwam ahane ya bebu kɛse wo kɔ na na wo te waso na wo de tie enkasasa bra wutie me sister wutie me asem a wo betie no enye wasem enye wugima baabi enso pese wuremu a bon tofa echechire so wa te se okuani a wa nya banche ne ne abrija so o chimu jaso no ade na okatasa eniema ekoso no susu ka ho asem se ye fafun frewa kan ye wom enkantia no enye susu kasa na ukasa dodo enkasa sa se obi asem beto wani mu a mesira bebre bu nkotoje pa uche wo sisa ebi wo fie entu susu kasa obi awale na wo to no ukuru bo adwaman wo yire bo adwaman wo isa ya kronfo we di onye ni papa enkasa sa ka wona driver wo di onya de me na metima yeses 1 million bra enkasa sa bedroom le bi no 156 count menye bra edroom le bi a ho sister wo hu ade bi a eya da no okra tutu ha woni se petua otuo enkofo wonu ko bom enya ngo won hwe ne yangu bi ebeye pausing wanu nyina bayam susu kasa wate sister de make nyina ne se woti obi asem ana wo hu obi ho asem ana se obi be ka asem be kire wo a enkasa sa to bo ase na ebi wo fi bedase abrotia Oforisuo be ma asem ba to bo me so mafutu no and asem ba obi anto ne bo said de ewi asisi kɔ no jaisa oto wana se oti asem na se wo pepere wo ho a wanhwa wo bekɔ akɔye sankotro wo de ebim bekɔ akɔdifo enti asem bi e beba bia no na wanya abotre no watobo bra tobo ase sister tobo ase wo kuna na wo yire anenya wo yira na se wo kuna wo ne nya problem kakra nto bo ase e ma ne bi wo ho abehu se
asɛm kakra si fie jejejejeje no akɔ kyerɛ mu akyerɛ ohun sɛ ne kunu no ɔbaa bi gyina hɔ jejeje no akɔkɔ ntɔkwa sempo ɛte saa sɛ ukunu no ne bibi no asɛ bi ɛnyɛ ɔbaa ne kɔse ne pɛ enti wo na wasa wo to bo ase na saa ne ma na ne ma no mu bi yɛ no mu hwɛ na mu ntwa so mu tutu mu fie ye wo afutu afatu ukunu na kwa bi so no saa na meka no obeka saa ble wati ade nsɛm na akeken no kura nsɛm na meka kyerɛ no sɛ wo no obi kɔkɔ gyina bɔnten kɔkɔ ntɔkwa na sɛ bia enema ba wa abɛi me ma ya ble wati me kɔ gyina na bia wo su me na me sisi saa bɔ hɔ a me no mpe no already me wo nyina na wo no mpe ni mu yɛ mere nti wo na mu bu se pɛ na wo gyina wo na so krampo na yɛ den na ukuni wo firi wo nkyɛn a wo twafo achi na wo na mu asebu ene wa wie ya aba wa aware ni mu nti no asɛm bi a obetie bia na wa brabom e wa asetene mu e wo ye adwuma mu ye bibia mu ayeye no ye hu sa asɛm de beba na emom eba atobo sɛ o fa ho a ɛyɛ atobo ase wo ho famam ho fama chenchenchen ne ho fama bi wo ofoso ma me fancy awai ahụ fama duku wom atobo ase nana wadaroma na wo havuto ne sei wo de no wadaroma ebi wo fie on se bible kra ka sei ni ehye wani ase ansa na wayi afoforo de yes ansa na wayi obi de ebi wo fie ebi a ye kan de wo fie kra na se ne me de se wajai kanti nana wafutuo no me de pa na okay my prepare me de na e kama comment na me kan wo de no wi na ne etie ni mama futuo ni say ajanka mobrowa hwesukusa wo banche oti ase hwesukusa wo banche nana ma hwade bi ehun se sebe ye ni bie amobrowafo wo mo no mo nwene wo mo ho Sompa 93.1 enu ni ejafo emma no omo asebi omu ni bie na enwene ye ho na ne atie nie nyankopon ntumi mfo so no ose miara ne miara na okai bible no a wose wahada bo obi so omeye odefo obi susu be ye ohiani nana asase we so obi betime di hia sa ko so obi wu no doubt nyamfa nyame ho nanso so no oyemobrohufo se edu ba bia na wagye wafiri wa ho kyere kakra mu nanso ska pa se wunya ska pa ne de wunya bi da ene ahada bo obi so oyɛ dan a sika obenya bi mekai ebrebi na metwi taxi na me fa dropping wo makru ha sei ena nipa no de me call kwa da so side nipa no fo ka no na obetena atwiri ɔte atwiri hɔ no mo no na wɔde ne na ba akɔ to seat ne so sanka me bu yefu no na me gyae enti me de no kodru efi a na wo komu no nice house owura hɔ no mama me sika ɔka kyerɛ me sɛ me ntwen wo kwa akɔda aba me yenze masa ena watchman na skeleton no wufi ono ka kyerɛ me sɛ me de me nya ntobo ase na me pake yie ena me pake akwa ne dabe se 2 hours enti opie a oba no na ne nana ka no ho ena wo se me mfa ne mra menhia opposite wam se hospital clinic bi wo nya menhia o na me do mo ko na me ye koro no enkomo opie mu nie na guy na nya kata ana se code kakra ena na like opie na hwene ena wo nana se na wo kata ya wo so ache maka kire wo se ko America ne ko hu doctor no me ka wo mfi me efri akra boy na no a na me de me nkɔ America bia me nkɔ America bia me kwa na wo de me na me say hey nkɔ America saa time no sebe American fichiri kura no nya na nka me kɔ hɔ so hu enti saa kola we no hu de na hyase kura no nana pani ba ko kan nana no ho say wona na de ni trim ye ni do sa na auto pafenda man na wo de ko che na downfo no o say na se pafenda me timo na hwirihwiri me so hu enya ye hyeda wo bi a even sika o de be foto kra no ne ho odin but still nyame da so ye nyame enti mesere se ohiani wa mobro e ma wani mbiri wo bi na nyankopon na ankasa wo nte na se ada nipa beti nyame ase na nyankopon nye nyame biem bofo no a wo ko owura mu no oye ahayo 3 days wo enya nam ade be chama na toso 4th day ama na ba fie no anwumre
ɛna ɔto ne light ne ko hu sɛ ɛda aboa bi ani wɔtwen na ne nsuo muna ewiemu ayi esuma ba says ɛkɔbɔ serve mu hɔ no ɛna ne kanea no tɔ aboa n'ani nti ɔtɔ aboa n'ani no wɔyɛ na adwen sɛ wo be shoot no ɛna yere mu ɛteyɛ hu sa yere mu te susu a ewiase bie baabi ayɛ ɛhan so ɔte ase na ɛhan ba hɔ no ana boa no edwane yɛ afei efiri bɔfo na no a wɔde n'ani kyɛ wiem ogyina wodi wɔ sɛ agidie hia no so wɔka ama hwan yom nanim ayera mu bia so te a agrada ayɛ den edi akyire enti na no si sɛ agidie hia na agrada di so dima yawo na wobubu to baabi ɔda hɔ din wɔ so kɔ kanso na wo bekum oni nyagobo nyame betumi akumu bɔfo na sa akumu ɔtwen na ka ho enye na asɛm ɔte ase enti ohiani wa mɔbro a dwene wo ho na wontumi nti nyame ase nwie bɔmpa yɛ pɛ wo de ɛma woni mbiri wo bi de na bible ne kan wɔse me bɔ ɔdefo ɛna me bɔ ohiani enipa bi wɔ hɔ no mo a ɛmfa ho nto ne da na ntumi ne nyɛ pɛ okay woyɛ saa ani brɛ ebe edo be kwa wie prison anase sebe asieye enti na omna samwa ka asema yeme den wo se kɔtɔ de ani brɛ so de ye nso a obu na prɛ enti awisia kusa wo banchi na meda ase okay ene eye efiada wo so wo futu sem ene say 0551 931 931 0551 931 931 0548 931. Hello. Papa Oforisuo. Yay. Gas oven. Papa. Ke edu gas oven. Papa. Almost one of the top no nenche. David. That's oven there. Maybe oven this is for on the top no. Ene obi abaso ba betobi omna samwa so ba betobi se osua pan no to omna samwa kwa beto pan no dia ene ovi free ono de beire pan se beto ama no o se pia so for the oba na ginika oh so for the Oba pe Majiniska. Kena so for dia no dia yewo. Enema boy dey. Enwoma ne boy dey. Aha, enema ne boy dey. E was so for side ho. Aha. Okay. Kesi hu. Oh. Okay. Now, also, yay. Never pass at the KFC headmaster. I mean, Chiano, on first wedding in Yagro. Okay. You're 3 and 1 now, 3 Mondays, the 6th. I've done a photo, so I'm more and the graph for my basso. Wakonko de pa, producer, Jawusu, I mean, Chiano, Wakonko de. Na kakra bi na meka ene se hwewa no yie na de na metia medeka na omono ne sofo de ne de be wuram aga de na medeka ya se da hwewa no yie ai ba sofo de na me de no omono de na be me de no aha eti hwewa no yie eti obi a wo fi a besro Washua no ye na Fembia Ama. Also, my memory, my medium, I'm ready. Why? Okay, hello. Hello, Maje Sompa Nipa Peter. I already pick a new at Moonlight. I read a Michiam Latabwa, Michiam, couple, and I will go to the Pianco. Piao. Now, I never got to the other come up. Now, if you have continuity and take it on the pet, it is a 4 hour fancy, and pull them out to an officer. That's the other you want to know what you say, bra, Yamisu, and then one bra. So you are getting more than a wow. It's Union Chair with the Union Chair Catapa. Never go a double medati. Okay, hello.
Good evening. What food to some and say? No, this is where a branch and all are at now. Where a branch and all are at now. And I have about no one at Okuru. Where Baba are not touch you, cassette you. Branches no are all at all. Okay. Oh, for being count, Faka count. Ah, yammy de papa, what food to some yammy day. I'm not yet to know from where it is. Shall bow on the night of some old 90 year old Pina Catacho in Zacatini. No news or him, the chicken would be anywhere come home. You might see the break at Tacho, you be. Or told are not one of you show about what gets to be there. I know about that. They really don't know about. Nancy and normal, okay. Also, I am a man. Hello. Hello. What food to 7 say? My radio no coffee. My radio no coffee. Yanko. Hello. Oh, my radio no coffee. Hello. What food to 7 say, Yanko? 7 say. Who did I carry? You are walking. Because if you are maybe a criminal, to be a wow, and could use one sentence. Okay. If you are a bit in a boom, any punishment one part of training. If you are cash, any punish. There's no teaching. Okay. Hello. Hello. Panipa, what food to 7 say, and there? And you find so. What is the most undevelopment? If you will feel every time one can put if you want, but we need if you want to be there for coming young body. If you need to be there at a coming young body. So, Nika and the Pina one day, and I won't hear one company. Okay. Hello. Hello. Panipa, we didn't baby are free. What food to some? And say, Mpacho, a friend Master Brunina Colani Jonas, Midwadra, Dr. Jachi. Okay. Papa, me Fremono. Phone say, please wait. The number you are calling is busy. I'm about to my phone and him say, please wait. I don't have any my foot to Sam. Said, dear, be our brabonum. Sawarena open as Sawarena Yambaya. Train. Please wait. Saya Sikana ope. Na when you dear Bia ope. Our brabonum nasa Diana Yambaya. Train. Please wait. Emperor now fit preocupe. Apple Sia. Muja. Neba. Papa, Micham Bebre. Okay, please wait. Hello. Hello. Udin baby are free. What food to some? And say, Yeah. This is the catastrophe of Unsia. Like the market too. It came with the dear and intending firm with that. Oh, and you will firm also. And the put it on your say, Kai baby, a free back. Kai baby, a free back. And you fitting yarn is our Baba be drew baby, I would drink. It is Kai baby, a free back. Next idea, what which you monsono, or boa. I think the nan is a Kai baby, a free back. Okay. Hello. Ofoso Dema. Yay. Now, me papa suffer here, dear. Ah, suffer here. Now, and you made your beauty a man fool. Are they? I because I need father, the amount for Antiasia. I'll make a father over to me. No. Why you know more someone who be on now. Now, only Miss Ume Futo Sam. No. Just okay. What you can do it and do it better. Okay. The obey yes, na ye. Okay. Ofoso, only say radio so I friend. Obi to me disaster na radio so mu free. Your mom will scan obi mamu credit na mu different. Okay. But and radio so wa penny for be a minimum number wa. Na radio station bi wo ho.
minimum that for people na ekọ na ye bọ mi dia me timi wura station wo na nipa na oka me ho no e dia na o mama na atase na mi ma ye de makwa aba aduma na wusua sia ni yie dia obeye bia no uye ni yie a wa na obedidi ho mo ni nyame nya aduma nyameti ase hello wafutu sem ne say where the Oforisuo next on was a gap going on. Okay. A friend of Bernard, that's fast from my son content. Sompa 93.1. And your name, my foot to tell us, I'll be on the poor day and was as it should be a Ubika. Where Papa Ubika, where Bonaswa, Ubika Swaba. Until Ubia Totana Kwan ye, or Shannon Namon to ye. Say, on one quiet will be bonnet. Your baby now was as this would be an Ubebu water. You know what to our we in the panel to walk on a year. Of also, my foot is okay. Hello. I just open it pouty, baby. I'm free. What foot to seven say? Sompa 93.1. This is 70 of last year. If you say I'm blasting you, you look at your mouth. If you go on, it's one mouth of blower. My mouth. Yeah, but yeah, it's a out to a dog and found it. That's all I do. Okay. Hello. Hello. Udin, baby, I'm free. What foot to sem? And okay. Yet you. Listen again, not power. No one in the what one say to my dear? You also we have this is 47. Yeah, that was it. Brenda Powell, dear. Hello. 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 Panipa Udin, baby, I'm free. What foot to sem? And he say, a jack Debbie. Oh, dear, me de. Papa. I met ya say. Oh, both of them. I mean, come home. Just one watching. What did I somewhere? Hey, what to be in a new? Doesn't come home, Papa. Oh, both of them. If you say one come, and no one in Brady. And you bring it. No one in Brady. And you bring them put it so down to be able to you. If you know when in Brady. If I come make up, I come back to my back, Miss Lowe. Papa, you are a man. Now, worry, you know. Papa, what they it's what I could have back on her. Nabakuna, open whom they don't down on her. And now, Bakuna, open whom they know. The one who go back on open whom they want to know what to tell. Emma, Papa who say, Nere Bakuna to tell. It's a honor, Obisan say. To Bobana money, no, Obisan Ban say, now, we then I know what you home, sir. But see, I am maybe a friend appointed general. And the mamma knew home, sir. It's about going to see after I said, really pay, we're not appointed general, you know, man, and you home, or anything, for no so already. Now, that was a honor. The new way from a map, then, man. Oh, no, yeah, then. And I'm so what I don't know. I don't know why we wouldn't go to appointed general and appointed general. But when you bring, you know, and only any bring in 3 years. Oh, bra, bring your one Cassawadi. And no, it's also. So we have and yet to send fun to home. Madam was coming. Okay. Hello. Hello. Obapa Majesu Udin, baby, I'm free. What foot to 7 say?
Actually, we say to some. Okay. Actually, I put it as mistake. And if I did that with you, and I mean, and you will kind. Okay. Now, put them to one or the idea again, now we can. I didn't live with you. I'm a shot to Okay. Hello. Hello, Mr. Obosu Bema. Panipa majo so udin baby afrefre wo futu sem ene se. You me got a problem of attack, me ka 3 at smartphone. So the problem is having ya but glass aka or WB or smartphone then I know so much. Me got me come out and so the about me that question. Me got na se me tell na kila Ibi ka fe keja mna aba me got the person ala se the power to kebi. Awo besra ye, obesra ye. Efi se abra na ye wo Fox FM no fie no ho ano. Ye ne na edi dwuma to besra ye. And the paper, men got them in the wood. I would do that. Yes, to me, the car, I am the guy is to me. You'll be back to be out of the most of my time. Oh, yes, to me, I am the plaza. If you have to be a man, I have to tell you. Just say, I'm out for never about it. Okay. Aha ena yede ofre no enyina ebesie na amanfo dodo no a ena efiada yejatum na womoso enya akwanya na womoso etufo na yenyina da yefamu aba na obi be ka santia futu sem ya da bia yede ebre yetiefo yi yakora wadem ha yefa bia na yefa bi papa no ena atetre yen na aje yenseye se ekoba no sa ne jai ema yetiefo ene yahwefo no a ya na omoso afutusem no yeso afa bi boy kotodwem na yeso atumi ede aboye bra akakakra bi na Sompa TV na yatoa so ede afri ho enuti ene no se uko social media handles ne so a Facebook and YouTube no ya activate enwoma nyina ada na akwa so kama eho ana techi makakra empanifo ayensesie no enuti uko YouTube no so a Sompa TV and Facebook no so Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 subscribe na share na afoforo esu entiebi na enwoma enkonkai emfa emau na mafutu semu amede baaye no mehu se messages amanfo ede ba no ano odiri ye papa na ebi ewo fie na eye kasani animu no anase headline de ba mo no ebi ewo fie ebi wo fie o eye kasa bi emu odu papa asantefo kasa no eduru ba bi abi ho awute a utimi se awosen agu na wo kan obi ho asem no oba twaso o ensem ya wo kan gu obi ho fie no twaso ne bi ewo fie eno TMC asegna na ba moma yentimo ka said the Bayer Sompa TV so na yatoa so ede afri ho ene apotwe a ye de ebramo e wo Sompa TV so ene se wani tu ase fiada de ya na ye jatum ye jai ede to aproso said the Bayer ye yakase betu de sra ne abasa na ye de amawo na ene apotwe ye de ebrawo no ano odine ano de papa ya ye ne ya hye ne se efiada bia ye dia brabomu nsem akasa to ya proso na ya akasa ya doso said ye beya eltiasia beya djuma eno so aya futu sem kase pa said ya manfo betumi afa na wo so atumi ede abobra na na dia de bra wono Sompa 93.1 anodre papa ni nyina ne se obema wone na yire ana ne mpena epia emamu de eno de pia na ni eje ne ho pa afutu sem de bra no ano de ye pa ne mpena ana ne yire eno de pia na ni je eye ne mpena eno de pia na ni je ana se ne yire awaye ne ho ade ena wo de pia na ni je asem o ya tabiri ede ato ya proso eno no eye ne mpena no de pia na ni je ana abrante ana se wo yire ena udini pia wani je na emire bi katacho be matiase kan se uhu se abrantie bia ana bema bia etwi ne kai oba wote animu no wo sresre
na na gu dashboard na nimu a eye ne mpena na tu se wa muna bema na muna na oba ate animu a eye ne yire ne mpena de one ne tiamu a sedie nkoa asem wa yatabiri e de ato ya proso eno no ene ye ka ho asem na ye bedoso ye tunu sre ene abasa e de abremo ene asem a yatabiri e de ato ya proso no odifo pop kwabra oyire ana se wompra se abrantie bi enya kakra tu ni botom na wode omumu ba ku pia de he ena na ni jigie pa bla o de me yem fato ana se ye January 10 nya mfat nya mennem okay and ye January 10 dia mamema ye nwanem se si ameka se wo aka be ya no se kameka se me na meyire ne mo aka na January de me be chirim ajo na me chiam nwanem mo sirem singina mu nua panyini Mohammed Sidali ana ate radio so a okasa no mame mo ne tofa mamo me wiam de akọ Arab de mamo wate me ne mo na edi dwuma no na Oforisuo ne kure eni Nyankopon anim nie se woye be ma na wawale na abrabo ne mu ye din na Nyankopon ya adom ne bibia be hye butum botofonwa me ka se wo ne oyira wo be mienu miensa enan na ska ba me patcho fa o girlfriend pie wadawroma de wo poto ma ne fie no won kiri se odi bom wo ya de hwehwam so no ono so won kiri se wo ye de wo kamhwe enti be ma de Nyankopon ye wadom na wonya oba wale no na nyame ye wadom na ho kire ba na kakra na wonya ska da wo no yiri be pie oso ko fa girlfriend wa mu yire no wa mu nkura no Oforisuo e ma breye papa se de mesi bre wa brabom no Oforisuo e jenze we mintaki obia kwa na kwa wanimu na untaki obia na Friday bibia betimasi international boduko no me wuram untaki obia kwa na enko enti bra ne kure e ma bre na babi wo se wa mu nkoda no bra ne kure nyame anim niye wo ne wo yire ete ho aho kira aba ne nyame apagya wo ene wonya bibi wo ko fa mpra ene ne kwakwaji wani e ko wi confirm fa wo yire ne ko ene nkura ne nko o yire awi Guinness no awi confirm no na nkura so remote wo wi asa ko ha hotel fa ne ko fie uwia evani ko fie edemu mpa no abro ne so fare ko hotel ko je condition ko gro no ho mo so nsepe ne ho bi mene nye bra e ma ye woni wo mu no omu bre ye chese ade ni ani kura na no wo ye no siniema no bla etiame enchana ko da so misro Oforisuo mtia makamo gra kwamna ma la so nim se me kasa misre obi tietia mpacho ni mo obi edin na asema okay tietia be de wom o de mate asema wa eti de me kan se Oforisuo bia na nim be wote me pacho bebre kwa kutia no ajan me che me se o tia me na chese mi tia bla do bia na o de ma me kasa mate kwa kudia entwa because me ka obi asem bia na nyoma na wontumi o de sekachiri no as also fan so o tesa se tini mama na so asema okay de na mi tia kwamna yitiu bla e ma ni bre hwe kwan ya obefa so a obetitiri ma wuram o siw niema o proper do tintintan no adua ne ma wuti brat baby etie mani ya wani muro bla oja ko bon e shawo bebre etie nyame yi wadu na onya bia e ka cho pray and what we say
olo ko mampra matafua otivise de faso boku so oyem no yamem no ufa kamera ntomlo so o de oyem eti dia mekani na no eye botofua olay Allah enta urakap madam Gams MC Mesrof my face how enta hawel wa madam mood empamu oba no enkofa ampra me catch o praying emi sisun catch o Kristo ba ye no obewale atofo nyina no mu nenam eti se wonu wo yire to na sa ho kira ba na se nyame ayo no nya bia dia na me kansi ni pain ene wo yire ni mpie also sefata also yoba die kura o mpra no ekura wo yire sie no mane koyi ni nantini bu sheshe ni sakakra also sesiri tiri ho na nya monko na nya me ya domu a attack dos wa na monko ko wi confirm no okay ovosi o ma first ya eduto ni yabe ona samo ada ma dai voice we obi ntimi ne no ma on kasa ne kasa na de ise mi kasa de ma me tia makasa debi o sama wo kanya no sabe pe wudi we kasa wo su se mi antina me ma wo so ho no me ma wo so ho na no hwem nim sai dai ne ti me eno ti odi fo po kwa bra se kakra ba unsem ana se ubepia bonten dia e wo so no yire eno ma no epie o mna samo itie o ni pa bia tu kwan ya pon ya be go fi o go fi so e be nya course yes bia na asem mum de fa nya me kwani o vo zo anu odin o ene o jamin kan wala aja asem anu odin nem fra man e bodin tin odin o vo so nse me moto ye nya atwom mpe nya atwom na so moto ba ko so ko kan ba ko bi moto no adom man me mo moto bebe na me moto pa no ye kwa futu se wanse ye kwa nyame asemu a ene ya adom ena oba ni se so ye umpenya atwom ola aje ni de ye terms that 3.1 ola aje ya rio e ola aje ane ni nua emba no na nasemu we no ofosuo wo de asemu abafie no wo do plane sa asemu e pa wa hanipa wo ye ponso ebe kofie de nipa bi ntimi yenye no nipa bi de amemfini ne ade akasa mi na medical mama odi odi mama o time what kasa say one medical kasa me point bi fitia na me kwa na point me point mama odi nipa bi ntimi kasa na mtese mama odi bra ko so dey me si nipa bi de ade akasa mo fa ne ade kasa mo kama se asama ka nyanya de so na woka anya de so da bia ye program ye nkonda ade na sa program we kwa ye be ko menu mi no nya me nwa no so ozo aba program we na ye suspend we kama aduru so so ofosu estande etefidikese so ne ye kasa but eduru me bi wo no ma minimo bi o de ne girlfriend pie girl no odo na ode ni pie no enye saa odo na be man san de bae edi ntia ode ni dru ba bi omo akotran ba bi ajojo omo no be ma fufuru bi adan age na firi nsem be ma de ba fie na obeka na no amwa ade ansa ye no nsuo ntimi nye ye wa vidikesi so mi ana me de me ba bi aye me moto ba se me penya atwom e wo kwan obi a be fa so a sebe mpreduasa obedi ne bayira na ne banchia ebeye ne sepuna Sompa 3.1 eye mfato woni kasa na yeka munya no o build the points ba kwakuko ona wa floor ona wa floor me kanya ne se asema de atudwa no me kamu baako na de wo mu nyina ne se atwe de adun de ne de afono na sami pa jo so nka bi mu ne de afono eti ofoso me mu de meti maka ne se ewiase be man de oba na ne girlfriend pie ne wan sanfa na mabim obi snatch oba ne koi
ade a girlfriend be no wife ntimi nya sa e wo kwan be so na de tie ni minim se obi be ka se ofa oba se be eye o girlfriend na one ahoto ewom akura bi nsu hamo short ya ko tisi kwante poso me be de na mabesi kwante poso ofo so re anansesam e mogwo wo mo minim se mobo na ba bi a wo dofa no ewo me be de na me de besi so ayo enti Edi Abelande. Ofosu. Edi Abelande. O enen lande de melande. So me kwanti bia na no so. Na nipa bi. Aka sem bia mo no anka se nem se atemdidi bi bam na anhwe ya. Ba we na se osi posa wani de wani be ko. Ene mani keka me. Ni keka me na pa ofosu wa hadwene o. Eke tete mi. Inu mi enu he. Enya fa kuna nje ba. Enanya. Agenzi o. Kanu pa de zame omra samade na meka e wa video. Mi ma beta fidikesi azu na makwa de ai. Ovezo no hiri pia ye kama papa. Wenya me mfia se bia ni na makama sam. Obajo wono hiri pia e kama wawi ebe sinsi na ya wala jesele abrowatia mabro na wo bedo points o points no me ngwa be di bibia aya wo hiri pia ya Abranti ayetwe o se one oyiri pie anase one ompra oni pie de fosu asem no credit ye nto sabi ena pempen so no wasi ni pen memfa wada se ode oyiri epie ni se wode wompana epie no meme die wode wompana epie a meme misi so no na me ne makanchema ye wo ho ne epie a na ani gie wom e chance meme madwe na chance on no yiri be pie die nti a me so me kasa no ene se enka no yiri pie ye nanso ye kasai ye hu se efie ene amadodo na wo ho enkwada wo ho se wuni obi a wo so omumu a anasa wodi ni ija obi kurampo na wo kwa ni se wani se di wachi nti eba se ani gie no kura na e wose munya no enya ade a ebewie peye we hu pie ya kakra bia o se mafia afa ya dance mu aye da na dance aye da e wose ye twa ye na ase anase e bia awo mo nim no nom no anase bi kurampa ye hwe ye movie bi esini bi yakọ cinema hall ne ye hwe sini bi na bia ba bi a dra efe no bo so ba ne se ye nko na kwaku sable wo su sable kwasi su esa man ni je bi abem but empela no more na no ya na wo nim enya memu obu anso a wo kurampo na no obi a wo twe empela wo de na jane nua bi kola na ne maami bi a ono hu se wo no a wo fie wonti no ma wade fo no bu ho a ono nko ane ni kunu na tie enti se bi obo ka se wo pia mi se mi ka se mi pia je sa akwese Sompa bo mi nchem ba sa so a wonim ba bi a waduru no optimike kan glasses ne bottles ni nyina abom wan hwe kuro be kwa akofa ka kurampo na abla wonti no me de fa ha ya se pa de se oyire ya Osei Abatan wo dwune adwuma wo chan be kwa adwuma wo chine be yese ye mpana no so de ono no se de kurampo na de achia mo so ogina so kire no ko ne baby enti me de wona yile pa be pie pa se ubenya ani je na ente se de wona mpana be pie a ubenya mu ani je da me de asi okay ba usuka tankankan Whatever my question ni bi mpacho wante wonne wo mpra pie ana wo yiri pie a de he na wunya ni gie pa ana wani gie pa ompana aditia ompana ho amfa wo yiri mpie o ompana ho a amfa wo yiri mpie before say bema unimpana do be hia me nya atwom no mempe unimpana tena wo yiri ho bet bema owo yire ewo mpena no
na wodi mu ba ku pia ma nani agye pa de eye wo mpena fa mpena pie the dog wo yire ma ne hwe nkwala no Sompa why 3.1 because eya no make say yesika say na yesika say ne tie nie before say wo be pie no wa plan ne dada sika no wa pa to honom dada e na why wa adwen say mo kwa akohye na ba keke tio ye wo sika de to cement wo ho iron rods sika de to na wo ho no mo ye wo sika de to asase wo ho ene ye wo sika de gi yani e wo ho so ahu enti sika no ma hu say ma for test me message ni ade ensu sika no wo pia wa wadwen say wo kwa akohye no keke na wa sai edu botomu hwe na ye dey abafie wo di kwaji wani na ni gie no se be wie peye no eye wo mpena because wo yire no a wo di ni pie ye no last time ka se mi kire me na me wife pie ye call S5 ena ye mema maware mo fa mo yire no pie eye pa de emma mema bi mfa ma ni bi pie ni se wo kura wo ne na kɔ no edie mo beto moto awie enam a magye mowe unim onom de oba no wie ya na me bisa confirm no a watwitwa plate ma ba ko abesi ho no mo me wife a enam na waye ni say wose na nanam yi say no satan kwa na 50 cedis a confirm na me 50 cedis wose enfa nko fie nko ye nkwan mem de minim kwan minim say ye nkwan so da bia ye bi wo fie wo mpena so ho ye de yoyo fa S5 hunyo be me na to ne yem so won fa ho na benya se won ho mpena pie na mpena na to na no kokko na wodi yi na ma free chinchin ka ba so ne fe na nsen wodi abesi wonum dan the way wodi na no be ka thank you no na wo yire de woni na pia mo shi sika na wo ma enkotu akura ni school fees so da bia ankura won tena fie da so ahu enti ehwiase no hwe pa de won na ho woni won mpena so pie na se mo kɔhye ba bia moda hɔ no ane se moda hɔ no mo enya fie na be ama fees ni ntwi ayo dabi ena ware ankasa no se wo ye bema na se wo yire na se wo mpena so ka ho a enam abrabo mo pese mo bonti no wo yire nkoma odie nie ena da be na ye be kɔ site ena cement ni mesi ni so ohia bio enkoma emma pressure nko na wire ni wudie e ba sa pe pressure ne ba pe na wa frɛ mpena no na wo hia one side na wo ne kɔ enti wo yire ma wo pressure ku wo no na wo mpena so dwedwe wakoma enti bema de sa me wo minim pena na mo me wo yire na me wo mpena na me pe obi di na pie ama mani gie awie me peye de a eye me mpena me doje den okay enti nana wada roma se bema ni beji pa o fa ne mpena pie am na ni beji de eye wo mpena because wo yire bema wo pressure wo fie na wo mpena na dwedwe wakoma ose nana ka asem bi se bema ne yiri pie bema tikem na so ba te ne nchen a oba na o te ne nchen se bema na mu na wo mu na tum se be wasom na no a ne yire na tikenum because we bia oba ne de na ekro no de o ma na kwakwa no kro mpa ako na wo sere je a ne mpena na wo kwakum na wo mpena wo no kra no di ago bi fa na ako na wo sa kwakum na no wo yire ma o pressure wo fie no na wo mpena so edwo pressure na no nti very necessary okay sie yako computer so dwedie mra ansana ya fa ya frefo no hey asembesi Hey, sawa, edi enso ne gu friji mun. Ofa, nya ne abaso ye bia. Sesano kura. Na mu yusu kanjen akaline water. Ye gu friji mu de acid wompa. Aha, ofa be ye no kre. Sanse nsuo ye no mu ayare saa me ne nkwadai. Se ka se nsuo ye nkwa, na no ne kanjen akaline water. Eye nsuo a acid bi ye ni mu, na fi bi ya so ni mu. Madam doctor bi na ka kire me. Na ye no kre. Me pese obi so hwe, no sesane nsuo a wonom no kanjen akaline water. Na obehunu no kura make no pa kagina kalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwa woni padua mu enti se wo sa cholesterol ana pressure yade na no kagina kalan water eboa ma de contempa enti
na manfo tono saa no na de obia ba no so a ope kanjen akalan water sao pa ndodo atu a fatafo new road udura ba wa route nkwanta no so amane okwo de kakra bia wonsa nifa so fra number no akire okwan 0241 449191 ana 0507 379474. Odofo mema wakwaba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma aye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum mu ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic bebo abeba matia kanso 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia gi 21st clinic nkoa wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 next 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Jesus hallelujah hallelujah hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel anwo menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena mami gina ha ohaw bia eda wo so se amane na eda wo so eka ena eda wo so yale akurankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wa na court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwanchereja Ujam mami ni konkonsa kakra bia na wife abibie fridge no mu eyi drink bia e wo bottle nkitenkiti bi mu afa kire ho aperitivo bit ena ne namfo no abesa no a wonum enum jame no drink no akono wo se afra ne sen aperitivo bitter and if Italy alcohol nim spices fruits and herbs and what dey bemo din konkonsa aperitivo bitter ebi ni o tom say what hell ye madam we dey facha me na man kan ye kura aperitivo bitter menum na menye bi ato he supermarkets ana drinking bars Dodua FA Masters Company Limited Obasanjo Road ya Ben Accra Gas SHS no fra 050-553-6302 ana 0245-734-952 Kumasi Suwa 0553-947-447 ana 0543-385-271 Aperitivo Bitter FDIJ edwede nkrato ya atum. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check your counters, no quick. The Eagle Countess Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava
cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters now and you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. If you da bia apotwe ye je eto ya proso no ena ya bamu na na emema dwane ye dia asam no to ho no na emema dwane na omo kasa kura no amanfo abre daim amanfo abre papa na ebone saade a na ye ne ya frafo no so ekotwetwe nkomo se ompra na ade ni pia wani je anase oyire na adipia wani jepa yene yafrefo no so eko akwa twetwe nkomo kama na asemwi amanfo abreu amanfo abredem papa yene yafrefo eko twetwe nkomo. Hello Panipa empom te say Jami Adam boko na pacho so fun ye die Adam enishra oyire ana wompna na ade ni pia wani jepa. Oh, and yeah, we're fire in the Munchi, I don't think. What do you piano ye? How do you piano? Okay. Hello. Papa, Bema. K Edu gas oven. And the trouble on Quanchen Wako. Mo bo ade one pastor of the Diaco friend. I know topic here I can't the Nemranti Brim pa. I can't the Nemranti Brim. Now when Timmy and City Bianca. Never. And as if a Panamenka day in him. Cause no wo. Keko. She now Timmy Casa. Like I say, I said, get to her. Hello. Yay. Yeah, okay, I do some review. Na me. Tell you do man to really and come tell you better but you. Yes, sir. Sompa mumie. Me de me bepi. What did I? Me de me bepi. Okay. Hello. Sompa 93.1. Oh, la night hot. Hello. Udin, baby, I'm free. Yes, I'm free. Kamele. Okay. Maybe put you from the crowd. Me no aso mu dia kinyane mani agi program na sa me hu dia meet o mura samwane odifo pokwa bena. Yes, so me no many the whole papa the bia also better no na me o program so sa ayu ka wa ha ka be say nye better sa better se o yire anase on plan na ade pia ko ani beje pa o me de me plan pia mani beje pa. Okay, what do you see? Hello. Udin, baby, I'm free. Hello. Panipa meton kapa. Hello, Maje so Peter. Peter, you are coming to the Yiri channel, come and what do you Pia? Okay, Peter. Na tell me I'm going to see you. Okay. Hello. Udin, baby, I'm free. Lempna piano nije. Now there's a kwanwa. Kwankway. Hello. Udin, baby, I'm free. Achese na bna token ka fesi sokoban mampo ku ya yetie ta cheme den kam ya ben ma dia kamene mentna na be pie efisa ya na ntna no omo akoko bi a omo de kokko meman na se emma fi nya wali wie pe ni ati akoko ne so ena ya na meman ya ni ngi fie no
Nkamene mentena ne nkede pii. Okay, was one and pena. Was a come here, Bema, and I can't your base. We got on the other boy. Yee, Mema. Hello. Hello. Udin, baby, I'm free. But your son, man, so I make us a fine Marco Cobbin. I'm powerful yet you. As I told Sakodi, and then a year as Yassi, and now and then Valina, what I seen me pee, and it you. To me, you're them at the young, come and name you the baby. Now your best way. The Malay, dear by. The living plan this year, but no pure no shoe. A dear nan or no question. I also want to plan a baby. What's it say? Sir, okay. Hello. Hello. Udin, baby, I'm free. Sompa 93.2. You can see Mozongo. Yet you. Oh, you that, Jaya. Hello. My radio set and call from Wadaroma. Yes, I'm going to see Mozongo. Yatu, you need to say, I can say free now. And come on, ye, while you're trying to say, only one became a pay. The same name of wife to pay. Are you? Monsieur, you made the Peter, can you? Maybe I would done it. Hello. Hello. Penny Pa, baby, I'm free with you. That's all. If I perceive that in Catastrophe, that's was you. We then come to me and the DP. And I'm going to you back or do frupe. Do frupe. Also, that me chill in here. Oh, whatever, baby. And Madam Cheney and I come confront to Kwama Baho. And me a copy. Oh, Debbie. Okose will be back. Nkose will be back. Hello. Hello. Penny Pa, baby, I'm free with you. That's all my casa free up power. Okay. Yet you. And come in a million a bit. And then you ready yet? Fita can you? Hello. Hello. Baby, I'm free with you. I said we can pick up. Okay. May I come in again with you because I really don't need to. Okay. Hello. Yay. Then what you? My just open Nipa. We need to get a person on the One one a baby. Oh, first see. Oh. Hello. Hello, good evening. Good evening. The person the cafe Accra family. Accra fine, Auntie Lizzie. The person me wa barrier Kaswa Road. Oh, Kaswa for. Me shamo pa. Come from coming, and me worry, I come in the front. Ye was a Kwangwari, and I just worry you. Hello. Hello. Baby, I'm free with you. The first was on the patient. Go so. That's why. No key. I tried to work here, and you are almost on so far. No key. I was saying the name of no customer in a fake no more you. A fake in tablet, you be a say, the name Ombo, the other get it, Ombo, time and didn't you be a customer? What's the say, first see? Again. Go so dear, my fancy, I can say, and come iron. Quadrantry boost, Yakon. Hello. Hello, good evening. No first November. Ma Jesu, no who baby I overcall. Oh, say they will see. Look, I said media, I said to be up. Yet you. Hey, we'll see them. I cannot play. On your address, yeah. What do you feel by mamma say? I didn't get your own dinner. Hello. Hello. Penny Pa Udin baby I'm free. Hello.
Hello. Yetie meto kapa. Okay. Ekosakiri di bena chesu. Okay. Me pajom de ngam de front of you. Okay. Hello. Omi ni kan yinu. Aben pacho. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Ono ko je space ni won. Kwajo ni? Yeah. Kwajo na ka de wan be pie. First one me do anya me te ko ye she me papa. Eba, na me kama na ni sha bo ba ben be free ba. Na de na ka se bo rubobu. Papa bi o de bo osuo. Ko zo du sia. Ozo du sia efie me ke mo de mo nya. Ya joso. Mata, me very said dia, me ga to de me do ko bi che. An me to me hu bi me ma, na me hu bi akra. Mata ku ti a woda kwa won woni mi ka. No wo kukudu. Mata me hu bi a woni ade ne ba no nyo no oba onyo no kwa na de go. Woni na ko baby na ba ko. Mata na gidi ba ko ele. Member say ha fa no no yi fuma. Aka ma no e wo. Kwajo ne o de wan be pie. Mata u do yi pia, u gare. O say. Ozu nwane. Hello. Because I am in Kwana na agenda bi so. Hello. Hello. Wan ye? Upon Francis. Upon ye too. Me say ka be je me yele ina BP. Okay. Hello. Hello. Baby afrefre udin. Ma je so panipa baby afrefre udin. Oh. Hello. Hello. Wanye. Hello. Oba pamitio. Ofomba choma mwajo. Ya jeso. Chaka na medimilia me woswa me ha. Okay. Ofoye mpenya achom eye ogel. No okay. Ye mpenya achom eye ogel. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Me pacha me. Hello. Mitio pa oba. Me pacha me di jili me kata fish nyai. Ye tio pa. Me pacha anka me de mentuna ne be pay because our iPhone. No okay, what the plan be pre. Hello. Hello, me pacha me di we are good we are taxing drivers. We take a number me pacha me di pay the company. We pay the bit because they were just giving a little answer. Me pacha na how na that is the that's how president she can make the big. Sorry again. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Me ka so fi chama meeting. No okay. Odo mfrati ya so na so do ire bepi. No okay. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Me dey chief loss me ka free achiase. One ade ni bepi. But our question oye na odini pia we ni beji ana umpana na odini pia we ni. Pepe eno an ye nam kwa no so. Na ma no mo nka no kre. Umpana na odini pia we ni beji. Amon be so mbeka no kre. Okay. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Maka mga freedom for ya the Mary. Okay. Maka mga Yesu ma me gina ye. If I saw the boy, ah, the boy in the BP. Okay. Hello. Hello. Pani Paudin baby afrefre. Why? And I didn't BP. Hello. What you make? I said me toss down. Why not didn't BP? Me dem again. Come on. Hello. Hello. Why not didn't BP? Maybe a massive bin a make a member from an next class. Ya tuna chama eza ya wawe. That papa me no the transfer on say
Empuna nede. Bokweni na miyenim. Heaven. Hello. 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 When you my TV set no ko, my TV set no ko. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Your friend na yaw. Me name is here in the tia. Yes, ya no hear me name no so we kwa de kama pray e ompna. If you na so de de yi na me. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Me ya o mama kwa bitisi. Hello. Hello. Yet you. Me ya o mama kwa bitisi Christian quarters. You should know the me ya me dem plan be pie why. No okay. Hello. Hello, good evening. My just open Nipa Udin baby afrefre. Yes. Yeva foforo. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Me dindi Yakubu me frefri medema. Okay, yaw. What the one be pie? Me de me yire be pie because on plan o di me pie a ade se a o ko bi foforo. Okay. Hello. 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 Vamos a no yire no mo. Hello. Oh, la nanwa shit. Hello. Hello. What the one be pie? Ebacho, we could have been charity and so. Compare na di pie. Oh, ne kwa soa. Hello. Hello. My TV set ne kwa from me kasa why? Yo. Hello. No okay. One na di be pie. Me dem ire de be pie because who sit down ko wa o down for the ni ire de be pie. You. Hello. No get pie dia winyo. Okay. Hello. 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 Ya besra say ya mamuntie TV set no. Utia ema feed no eba ha ya breye pa. Hello. What you mean kan? I'm a Baby afrefre udin. I'm free dia so. No okay. Hello. Why na ade ni be pie? Me de yire na me de mega na be pie why. Oh, fasi me wa we be you dia na frame. What the one be pie? Why you dey frame say? What the one be pie? Hello. A side check for I'm to pay. Ose side check ba kono do wa bayi. Ose. But a side check for I'm to pay. Okay. Hello. Hello. Wana ka ade ni be pie? Hello. What you? Yes sir. Good evening. My just open Nipa. What you get there also when you me can so keep quick. No okay. No okay. I say you saw do ge pie. Hello. Good evening. My just so obapa. Ebacho, ofana say obanu, almost oba or you was side check na oba koko amana ya ode no koko ke bibin to na koko no. Nti wo bibi a wife na woman energy. Ano de one me tia so. Okay. Hello. Oboso be ma good evening. My just so Nipa. Me chia osofu why? Osofu me chia ne pa. Okay. On omono be ma. Oboso na na de ma program no me ra kula ho. Ada untimi nkasa. Oh me say the program he de. Unyina yie. Me the program ni mo de pa me se wa 14 ne wa sa ne pa ma ya e ma. Next week ye pese wie DNA no wie. Okay. Na ye dia bedan ye tiefo. Oboso me de be pie. Why? Me de fa yiri pie. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Me
A friend of Taraka is the conflict. Noki. You know, the nuclear bomb. Hey. We want worry. Hello. Nana yanko yanim. You can say no cry back. Yetio no cry no. Hello. Hello. You can say a member in no one can of correct. Oh, yeah, you're a mop for you will be added to the name. You go to the better of correct. No crana, no crana. Hello, last caller. Hello, good evening. My just open Nipa on a chat row. Bachelor again. A gay. I come back up pet near the chat row. Back up pet near the chat row. Hello. Okay. Aha, and I do a friend nyina ebesie. Dodo no a na akire wo mo adwene. Na ansa na omo akokeka nyoma bom aba no. Yehwe se ompna na wodi ni pia wani egipa. Ana se wo yire na wodi ni pia wani egipa. Abadwafo akasa. Sa na afrefo enso akire wo mo adwene. Kanjen Alkaline Water. 93.1. Kanjen Alkaline Water. Kanjen Alkaline Water. Na Kanjen Alkaline Water no. Hey, send pH no. pH no. Say 8.5 and 9.5 alkaline there. Na yesu okrojen. Sanso we na Kanjen Alkaline Water wo na ni nso no de acid ni mo. Acid ni mo. Debi. Acid no na wono mu a ekohaw. Acid no ekọ nipadua mu a esan ekoma yade. Acid no ene duru baabi a etumi ma osa no. Yekọ nom Kanjen Alkaline Water. Eno ena Dr. Woto Wobek wode ato Ghana fo nyina nim se ye pensu anom na aboa ya hoden dia eye Kanjen Alkaline Water ena yekọ ne yekoto enom efrise alkaline na wonsuo nim no. Sa alkaline no hey, nensue ebepiem ewo Kumasi kropom ha no amanfo dodo no a ena age Kanjen Alkaline Water na atum na abasoboti a omanfo ede madwumakoi enya asem keto akra na Kanjen Alkaline Water no se ko nipadua mu a yade bibre bia de ewo mu no etimi ekoko edrejewo se de meya yade bia da ewuro nipadua mu no Kanjen Alkaline Water ebetumi ajewo. Se blood pressure ewo so untinum esisi na emoja entumi eni afurusane wa hweye cholesterol no eno ene sade no abawo nipaduam amazese emu ayedududu a eye alkaline no ena etumi akona ne no pa na sa alkaline no eno ena Kanjen Alkaline Water omo ede omo ani abreso na 8.5 9.5 no ebeboaw ama sa nyoma we nyina anane afri nipaduam ya de bibre biada enwane efrise alkaline no eno ena eboa pa na Kanjen Alkaline Water no oba pemfo se unum bia beboaw na boa koda na woda yefunu mu no na Brema UGC ababo ruta kwante ponso no eho na Kanjen Alkaline Water odi wonjuma yekọ na yekotobi sade beboa yen na ye dada setena etumi akoso efiri se enipa benya na efiri yade dia akala no betumi akokon ajewu ama yade bibre bia de wo mojamu ni nyina etumi efirim 0241449191 0241449191 ana 0507379474 0507 379474 yako nyakoto Kanjen Alkaline Water na yemfa eni ejuma efrise sa akala na ewo mu no eno ena ekokon ede atia yare bibre biada abe herbal clinic Dr. B no ma me Dr. B wono no sa ma mi we ena manfo efren the sickle cells doctor Dr. Sampa Dr. Sagro yare bibre biada wo de bibidro ene tu ase
efiri sɛ yɛni aduaba no na yɛmfa ahaban no ɛne nubran no ɛnsa yadeɛ deɛ a yɛde ani ɛkyerɛm ɛwɔ Abe Herbal Clinic wɔno kuto ɛna tumi yadeɛ otu yadeɛ aseɛ fibroid no ɛma yɛmfa se kan kɔkan dabi ɔba me yɛmfa se kan to yɛmu na wanhwɛ yie daakye ankɔma bi no ɛbɛha wo yie papa ɛno ɛna Dr. Professor Abe say wo ma wo bibiduro nom na fibroid no enane fibroid no firi hɔ de a wobetumi awoba tia hepatitis na diabetes ana yade bibre biada wobetumi akon na wode agyew na sickle cells no ena ama Dr. Professor Abe amanfo dodo no a sabre wotene dia na wosuro no wotene dia na wodwane efiri se sickle cells no ano tuo din yie papa wono kuto ena wo bibiduru ano onam pa wode etu sickle cells yade no ase yenko Dr. Professor Abe ho e wotano so apatrapa new site na yenko ne ekogye yayaresa ne ekogye yayaresa de a na yepehu komo adia yefre e wa homatufo we so 0243 34 5392 0243 34 5392 and 0506 46 0208 0506 46 0208 Tano so apatapa ho na Abe Herbal Clinic odi ni juma odi for Samuel Prayer and Counseling Center nyoma bi ha ewo wabrabom enyoma bi si wo kwan ewo wabrabom usika sam nyina ye bisi basa enyoma ekutiaw wankasa wuti wo nipaduam se wo yare nanso so ko hospital afidie bia ni ho a etumi akere se yade we anasa yade we na se koba ne sade a na eyehuhumu yade o huhumu aniwa so de odifo Samuel nko a ene wo sa huhumu aniwa no ye komansia hembobo no Ejaba Family House ho ene odifo Samuel wo yenko na kɔgye akwankyere mu onampa dade bɛyɛ atie biada ne konua da yeso na bonsam asuja egu ya pampa mu no wodifo Samuel nko a ene betumi aso yɛn sa konua ne nyina ede afiri yetiri so na yekom adwo yɛn yekomu ekɔdwe de a mensia hemboboa no Ejaba Family House odifo Samuel ho ene yekɔgye akwankyere no na yekɔgye akwankyere no de a na siafom kwan a yɛfrɛ wa homatufo we so 0504 588454 0504 588454 and 0578 405519 0578 405519 and 0265 441995 Meshia hemboboa so mehia arhemboboa no ho ena odifo Samuel Prayer Counseling Center wo odifo Samuel ho ena wodi ni juma pa V Adult Education Center V Adult Education Center ye konia kosua de pa de a obi a wantumi anko school na awie na wokura de classroom dem wokura de wanko hodawu ama atry your den ubebie wano akasa no saa brofo kasa no ene twi bible ntimi kenkayo da bi enimguase ya adwadawo efiri se saa piu na ateso wason dem ho no obi ebie bible no ntimi mie so ho Revelation ya bie kura wonam Genesis hwe ba bia wabie vivi hopeo eyanimguase oho ofepa se de wasiesie ho no omo amfa wanko school omo amwa we dia wafa ahuko school baby adro V Adult Education say eneme kancho say wafa ahuko school wa tua school fees abomirem na woje wo enne na abeba ochira na abeba brantem said ye beya school fees ni tua nya oden efiri se wo ba na wo ye late kura no a de obetua na obetua eno nti a teacher fo eso do musi wa komapa na omde kira de no ye ko V Adult Education na ye ko je entity me maame se udi dwa na wo boka wo udi dwa no a wo boka eka wo boyi eyankontan enkonta no a osesama ne broso enye sunsun bia na hwehwa musika o bon wa bon ko ne kosua de wate ko V Adult Education ne kosua de busumi mienu pepepepepe o ka brofo kasa busumi mienu pepepepe
o sesa ama usika zam agina ze prim umpewe na apede he na nigi sem ewom kura ne se wo se blackboard bi a wo de aba no blackboard no se wo ye ni suku ni na ogina nimu no wo kira de a wo hwe no phone no so a ubehu abrochefo sua de wo WhatsApp no so na so twe wo te Ghana de na wo twen wo no otikozi broni krom wo sua brofo kasa wo via dot education de na wo je yenko via dot education center na yenko sua de mason trotro driver yenko ne ko sua de wate fitani yenko ne ko sua de wate seamstress yenko pastor untumi me bible no elder untumi dekeneses mamo nyasa efrise mo akasa na nyame asem no ekura mo se wantumi amie ankenkanya heaven kono be yadin ebe din papa busumi nsia papa ena via dot education center wode etre wo manfo ade Abrepo Methodist Primary School ho ena wotini juma Abrepo Methodist Primary School ho pepe ho ena wotini juma se wo yire mfi bibi na wo pemu nkyeremu dia yemfre ewa ahoma trufo we so 0245 690834 0245 690834 and 0508 10 97 73 0508 10 97 73 yeko via dot education center na yenko sua de na answer na resource no beba no ye hwe se omo de resource na ba se resource no e ma dia Silent Guest House and Event Center ye ko Silent Guest House ye koda ne na ho ye koda na yentumi enko yedwa so enko di edwa kama na eduru ba bia Silent Guest House omanfo ba ho ebe ye meeting ni ade se oda ubetumi ada no anya adwene kama pa hotel bi wo ho a guest house bi wo ho a wodi sonkrosu wo be kofie Silent Guest House bi ebi ni ho kona da sumnya papa so sumnya ubetumi ada so no afa adwene eno ebi ena wo Silent Guest House enkonko fa sonkrosu enkofie efrise Silent Guest House hot sa brochire pepepe anopa no a na breakfast na ye ready breakfast in bed obenum tea papa tea empampa and obetumi ediamount na ye to party wo ho ye to ye badin e wo ho amanfo a odi ho ho adanse no enye asam keto akra kone kokoso hwe live band no edi atwago live band no enefie yi kone kohwe yi enefie na omanfo bi bu omutriko omayo so mpom beko Silent Guest House Event Center na okoso a ubenya ensamu asoto aduane kwasiada emuto special fufuo special ano odini ye papa IPT nyantra ne ase eho na Silent Guest House wo 054 094 2916 054 094 2916 yakota na so apatapa nyantra ne ase na yenko di ani ewo Silent Guest House ne yenkoda ne na ho na apotwea yede to ya proso no asana womro asamoa asana me de resource no beba no omro obibika fojo wadaroma mo obibika me me nwa po de ka nyina ne se ya bre enso sebe mpreduasa de gina ne gina sebe yetwe na resource ma ase de moaje mo atum de wo munyi se Peter Asem okan no anko ka Asem pa nanso se wo hwe makasa bai ene da ye beka se ye programming amafo afre pa we mo anwa wo mafo afre na ye bedo obi bia ase na ne yamfa na hongro so nanso sa na sese ba aye sebe tefrawe ase wa mutu a wadaye ya enti ofosu me fa kwanya we so na mado obi bia se do to mai ne do anto amaye ye do mase na nya ye ne wa nya bo apaye na waje tum se mo are kwamra se nya bo apaye sese asema baby ani minu me ni bu fa se nya bo apaye me chese nya bo apaye ye bu so asem ne yaka yes sir ye ntwen sai da na se ye yire no obu ho ofisa kwamra ya bro kata no so ka say say results fi ma bon jam say amanfo true town da bi true town ya diketi amanfo me wo hono mo a me wife a test me message
message no test ye no so baba fie na be was say well done me enwe well done na sa message no what they test me no well done osimmo asante kasa no chese wa ya de na say adwuma na me you so I na adwen say last anya warning dabi oh no we warning we dey anya warning also why ya there f dabi ye na one who say we nya wada papa te say you go school near flat be beauty na hu ye oyam she kakra na me na me program na we da maka say bo ma let's go abo abaso na wo me hia baso bodi e you go school ai and who can wife also well done well done I say na well done no David hey why you be o asebe why you be that's na me kwa mete well done I say you go school near frage obi beauty your friend beauty say beauty just ho fe and beauty so animu enso wo friend beauty na watu esu say tie ni say ahwo fe no friend what to say na me well done na de say dey friend na na kafra osisanu na we tie na your program na na wo program me just na kafra program one na o tie say wa kuma so de obi ka so ntie no so be ma na de aba hana modie na we your program o so ye tie say na say o de bi omo yidi ni chief producer e na wo yire e bibi kwaso e wo kasem a wo na ye de ba ni say no aso wo na kafra na kafra osisanu asem ne say no kwenya me anim say me de me yiri be pie empran ma fa bi da wo me yiri achi eno de onim na me de omu mienu nyina pie na obi a me ne wa pie na enam ne wi a no wafa de agu protein bag ye fa kwa ye nya no wasa da bi say na wo da wo da no wo chechire mu ba no wo da no any power bo se wo da wi ase no kwa ba ko pe me ne wo pie a I confirm we be we no se fan kwa ye nkwai na me me se nkwai wo mo de ye o tie kwa ku tie ye beto aso na mo ma me fa we ni tudwa we da no be yi ne ho ba fo so me sere de ye kan ye yire no mo so asebe ye nwua me man ma ware mo mo tie sa se mo yi enne na ye mama hu mo gina be mo hwe ni ye pa asam na yeda ho na ye kan sa no apa obabu a sebe yire no de ni pia ya na ahomete eti na sa program we ye dedicate ma wo mo ma na o ma wale no edu me bia o mo nto o mo bo na wo shisika na wo shisika because na no baby asam na pa ya fa no me so ye ho hwie nya ye ye to ma wo mo na so amfa emom we ya sa we ya to ni di nana kafra osisanu nana sanu anti odo yiri piano ani gie no nya 26 ene se ko bi aduenu nsia odo wo yiri asemba tobo oso tuchimblade oso ko bi me se ne yakobi mano na for me ona na mesa me mesu afi David mesu afi David ovoso eko ka ne ko mesu afi David yo de kasai enya sai ehun ye we odo yiri pia omunya 11 dubako ompana na were oyire odi ni pia nya se dubako 11 ena ode ofiancé ompana baby side chick ne fe o girlfriend epia aduenu nsia 26 baby babe omonka baby o I say babe na say was say babe na wonya oba wato na no kokko pa na wo ka babe mama me ba fia munkume mama na omre na ya na baby no ana me de mi hu ka wom kan say babe adan ana pa so ti uta hana kuma abrotia enkame mu me yahu nephew eto da bia ana ebo amechiao oba na nam david tie why na ma o ka jana you want there tie na no si so fano na no si so fano na se kwa bio na so fano edru ba bia abrotia o edru ba bia yi me mama otimi yi me mama o ofo so me ba se ada si so fano
What? And that's also as I contact you. Nya atwem ono ankasa kro nim se menye nya atwem etina da bia me kasa me ma se me play dey bia me nya pretenders so na me nya atwem me nya atwem ma blabo enti me abibia no dey wo makoma mu no e na ya meka ofo so be ma me ti me na mo ma me nya ada me nya me temba bi Baza mi kunu na ye bo akura be di adanse onu mi ya udom si ya me se o de akrantie ti dia ye akọhwe de de kusie ne sa wo twe mu na tete mi ntebe menu mo de wo ba ho me se ne se wo ba sa wa wale kula enye da bia ne ne ye bo economics enye da bia ne ye bo economics o de ba Adamu ma mengasa Debi Masa o na wo de ba o Masa de munya no de ba oba wa for what wa hia ba no ukunu ni na sika ba so ayiro hu de dibi me sika ba he ada sika ba meti me wi na mama no kula otimu tira ho de mi ni didi no agya aduane no na oti ho de no hwa me enkwa no mi di besi ho na ade ba chu ni enti mi di besi ho de ba sa de me ma wi ni gi na de oti mi ka so de wonu bia wo de wai mama no nya me da me so wa wale a eno chesa wo boy economy sa to the sense say me so nya dibi enam no nya bia wi bi no mu do mu gas ni pia wa ho woni ma confirm pa mu aya na oba besia watola no court say de owuso ka no na confirm sine no watwini say ya ba so wa free ni court dwe ho no wode yese sa wo se na akosi ni nsafo and de o kana mema no o ka cho je mi bia na nka wo kwa wi bi o eno ne sen me je de wo kan be ma no o ka cho se akosu ampatwa na ye no ubi bia ntena me de wo be pia na nka wo kwa wi bi o no obekokora hu anna make say obekọ no hu ni tire fie no ade we omo no tie dia make ni yo me sie fie no eya wi bi enam no obo akọ homa eya ese economics wo hu sa dai abi aba bi ni wo but as ebi wo ho a yiro ho we mi able wati am wa kakra mi e be ka say eya able wati a yiro ho de kakra ma ye enena mi timi wi bi no me we enam ne ba wi bi na nya won say na me kunu ene nkola na de achi omu de be ko school ade achi ama ni sika foforo enti e ba wi bi no ne guess no ana ne guess ya ba jo da ma sanka Facebook for na ba mo me we bi na nya bi aka ho why Facebook do ba ya vote yo but bi so do mo ya ba ti no na ye kenkan Facebook no kakra ya fo mu hye medu ba bia ye mia wo mo dodo nana me madam Osei Aboagye say the well done jano ame na masa ahasa ni etu ameka o wasa kan jano wodi bi ka ho debi wusu twisan oh me wasa kan jano debi twisan mama ya na wo pesa de no me pa me so twisan me so e program ye o debi wo twisan debi jano de wadaro me ko fi nti ma twisan mama on say ti wo we de me so ba bia wo wutie mi bia mo waso me ha I say yes in somebody o kwa ya mo sa mo do nam so ana wo che da hu ko do nam so o say ya de me ko fi me ko fi o ko night say lady bidi ne sin eyi nam free abaso na anim emba nim nam wie o ha the whole word mo mato ma no kokko no ena omubon omutia no mo de enwi kakra bi asa ahase akata omani baako sa style no sebi mpedua se frɛ no kwase bi ehuna mane bon omubo enwi ne begu ni sei no yes na omode miense bi akata omani baako no sa style ne frɛ no kwase bi ehuna mane no na ge no hwe nam no sa abana esoso no eso ge ya no na yiri twafa na no na emuja ayi no pampura ba no ede nam na sinisina so eno so ano nam enda moja me kam tim se wotwea wi misika sana ona ye Sompa manager etua meka o ye tofia kwa ho be tore bi etumi ya yese ma yenu ye du aka bi wa koba na afi wa ase no masa ahomache no bet de tiene say umpana de me so sompana so bet umpana de wudi ni pia ya na ye ko Facebook no so kakra ye ko Facebook no so kakra ofoso ye fa be na enu mensia bi ntwam na ye nto adwumadie no so na 1000 Berlin wase wo hwe ye wo meduma na wase odo oge be pie pa no ye ni gie
chance na say ni je wo mo sene say wo de wo yere AP taze bele ye chawa mi ni so yere down chain de amaka wie o message ade ba ye so na maka no Asari George wono nsi wo de free poku ase nknan na wase wo ye Mr. Asari Construction yo was a fantastic program Nyankopon enhira ye nyina ye da ase amen na kujo enso de aba ena wase Nyankopon enhira sofo pa na wakani nyina ma de wase yetimi ebu wonum yewura kujo de no na oba akofo odi free ekropon aboabo so na ba ye wase ochia ye nyina ye je so hema se wade pa wase oma ye nyina ya dwo na Pizarro classic baba nso na de aba so ma ye nyina ya dwo na obeyi ne yire sa wode ne ge be pie de ono sisi obeyi ne yire na Pizarro the free golden touch barbering salon ye no ebe enkenken so police station wa Pizarro ya chia wine na bafo awua enso hwe ye the free UK abochi memi redditch na oso ma ye nyina ya dwo ye je wo so ose ye nto aso emo adwumaden to fo so ye fancy ase ne nto aso brepem no na yetimi akenkan enkaye no enyina abronti amedanse na tawu wo kan abrochirefo asem na meka se efiri dwade kono ye be he kwan ye be fa so na ye WhatsApp no abrochirefo no ye me ani ko YouTube no yes no omani biri ye pa etie mo WhatsApp group no a kwa bi so be boa wo Israel for ne France for ne omo no yi wa kontai UK for ne land US for no mo fa edwumadie ni Cynthia eni nwa frema okay ene nipa bebre US na UK your friend is say ye nwa ye wo UK Chaka na say o mabre Mr. Gabi from US na Mr. Boama omo ankasa soje se Kenya WhatsApp group ma wo mo kebeboa wo mo and you catch me say sister Jacqueline ono de of France one na busuafo nyina ho no mo wona and our friend na me ten nka chepa maybe na o ka so be friends we Mr. Momo UK into I no say na say Russia for oh just say ama hodo no dodo na for ya na be criticize na mo omo so munya YouTube but da aba into YouTube no Sompa TV ya na ma subscribe anytime be adwumadie ni ya be chance bia no notification be ba so we ya no like it no comment de ama we for adwen kire by free de ko no ya hya bobo se dem de be bia no ya be kenkan ama wi ase nyina so atimi atem so ma adwen kire ne mususu ya mo de bu adwumadie na wie nsusu a wasa share de ama unua sister Jacqueline ka kire me se ye adwumadie ya na ya omo de gigi o mani na bia mo nso na kwanto ma blabo na o kan se bo se ebi wo ho a wunya obi obetufo enti tituru ni ya futu sem no wo se wo mo mfa ni agro enti wo mo ba ne sa na se wo mo anya bi sa na wo se wo mo ba ya pon krampo na no mo so abetena ho no mo hwe enti no ye da wo mo nyina sister Jacqueline Germany for sister Joyce ene nampon okay omutie papa okay oh your fans ni bi so Brazil Brazil UK yeah the Cote d'Ivoire for no club ka ho okay e see your fans no me enu bi krampo free Cote d'Ivoire mo so aba Nigeria for bi so e ma me messages pa usually na e dey amakom se to say the omo number baby am tin so ho ya bruche yeah the omo de ne beba bro so hwe won so wa bruche Blessed Foster Dr. Blessed Foster what the net to kwan oh mi fẹ́ tu kwan sẹ́ ọ̀nà nyina fún ni kura. no ade ne ho betu kwan. Sabe kwan no mo ni DJ Tofia kwa o so sabe mo tu kwan. Edom beka ho. Ya na we ase won omo no. We ase mu nsem na ya na edoso. On say o ka Black Kofi asem. Adwuma wura. Senior man. Yeah. On so o ka na asem say we tu kwan ya na. Enipa bi wo mo ho. Wo hwehwe no na say muhu na cha ajaba ko pe ene ba obi wo ma adasa kwantu obi wo so hu na cha na wadwen se kura wodam if you say me my passport wo hu last time hu se stamp bi wo me ko hwe say enkwai na asom ti moka kwantu no kura se no gise bonsu kwanta na ye kula na me rawo e say dia manfo bi nya kwanya tutu na oni wa se mo na obeka na fidie wi so adamete wa na nti Asem Mpe Nipa fuwe ye benya brochiri bi yakọ ye ni masema ba mtrim sports of one ye ko bo amahu bi so no ko ma commentary commentary ya
de ba mi tim ni adansu a mi kotwa no bo yi bunsu kwanta no honko na Asem Mpe Nipa yeko na ne nambogo so bukunsu bi mso ne ya hwa manfo afu no ma bi ne namkwan mu a enche bi bi onyi jidie kwaku da mi na enyo nko libia mai kwaku haya ni London haya ni makwa mi entra haya onko shele ba fo so ye be sere mo de mo fa se bia show bia ti ma na mo wale o me fe ya da fo abrochefo ma wale nya den o me fe ya da fo ya wale masa abrochefo ma na ya wale ya wale ye wa omuna samwa wale sofo wale ofo wale mi wo usu be mama wale ya wale odifo mesi kaudi ya wale abrochefo ma ya wale mesi kaudi ya wale ofo so be ma campaign wo wa odifo be mama di ho ya wo nya na platform we say so odifo be mama di ho ya wo Sano odifo be mama di ho ya wo ya wale masa ya wale yes na okay abrochefo ma ya wale ya wale say wo how to say edi da so I don't know we say hold your fire wo abrochire hold your fire for them for maka what say where you were free you be free odifo be mama di ho ya wo what the anazo obidi se di nipa si judi odifo di na da so no enye di bete o oba mefo adamfo enye dai Asem Mpe Nipa oh kwabena bra Yesu Kristo ne ma fa adamfo ada o kasa say fa Yesu meke kawasem Yesu what the baby God my God asem o kan wan kan sesa no na wan kasa chefo me ma me fo adamfo dabi me ma nye kwamna dia fo me ma omunye me ko masrachi na ya me cheo kwamna sesa no me no didi minim nampa wo yi da bia difu juma ni ntia oh my goodness wo de difu juma ni ntia ya tibi ase no oh abrote oni han makeni ani gi o one time opportunity bet ma fi baby abanya sa na person piao timaba ni nwa oh da binya madam na ko support abrote ahadi madam for no de wo kan kwa mi ahadi na wo de na me kwa mi afa na mato wase afa what was it say opportunity bet ma fi baby timaba inde bibia timi na mo waya de bibia timi si there's a storm the free anomanye patase o se sofo ohun ye na o se abroad ya message ya no de yo mekuni ba ya na se de o se fa no now buy ya won kase mo kase ufri masarachi ne buy ya no in fact na ni ajo wo so duku ne kura na ekunu no na so ti betra se ofo ya manfo si judi miura na so ko kasa bra me ka chiro place kwabna manfo judi pa o ba ye na ne ekobia mo so no e ma ne dum chi no kwamna amina me ka chiro eto mama program me pacho na ase etiefu ani abrochifo ma muti ye ya wale yenye basabasa masa we kasasa kaudie tibera kasano kwa bisu no odifo nkase bia kwa bisu no odifo nkase bia abrochefo ma mo ngare ye opewo mo ana ye pewo on kanse debi say kan abrochefo na kasa abrochefo ma abrochefo ma mo ngare ye ne mo mema de mo fi anamfo jadi man nye abrochefo mema o mo nye ne kase o mo se kra hu ne mo me chese o mo de ye o mo fa kwa abrochiri entiepon ba no betim de pipa ba me ba be walo no de ko no ko ye kakra me ka o ye me ka bo eno de se no na aka de ene me fo awo asa mo ye me say ye mo me ka sense eno na me pesa me chiro say me ka so bi me wale ye ni o de bi he passport wo medical ye first ewu second ewu third one me say last me who say stamp bi so na me say be US visa me ko he na ye nkwan na so eno de o ka ne sa de a me no ye adwene what you say se wotu yi wo ye public figure se wo nya abroche ni ba no so before them for wo ye easy to abroche me mpɛ ma na fofo me nyimi hu ni oh but wo de enfa sa me nyimi hu wo de asem ka me ka me de me nyimi bra ye po bi adam hello hine yere me ni mi kunu ye tie dwumadie ye tie mo pa o se ni kunu ni ji ye ho papa na ni din de maame frima ana ni kunu so de Mr. Yeboa oso wo chia ye nyina wo de we free Germany Berlin okay na ede Berlin okay but o se so fo asem na o ka asem ma na o mo nware ye ne de na so mo wale ne de wo mpe o madam fo o kwan be so ni kunu be ha me
Osei I mean, no be what the brother for. Mr. Yabua ni kunu no ma me frema ni kunu Mr. Yabua. Osei na yire n'ani je ho pa sa na da wo pe ye nyina asem na se de ya wusi efa ho no. Na yire ni je ho ya okanfo dress ne se de ya wusi tie no. Then ne ama na yire na de ho ya asa wapa de ba ko de ama no. It was say I just want to just say wa ni de ofo adamfo ya no ani. Oh, man ka sa say na da fo fai. I feel we get to me. Ami frema won Mr. Yabua. Na sa woni mu say enipa dodo a woni mu nkofo sa but enipa dodo na na ni. Omla fom. Foto betra. Wa pasoro wa. Mane kasa sa. Mi bisa ye kai ni kale. Wa pasoro wa. Wa sofo. Omla fom. Eti wase oba fom oba dey. Oh, oba fom mo se sofo bo worry. Oba fom mo. Oba plate fom pa de wo na wo mada. Mami frema so wo na wo mada. Kwamna pia. Yanka sembi, yanka no kre wa ha. Wo mpa bo anwe. Obi en ho no o ye adwuma wo so mpa ha se ya. Mpa bo anwe da. No kre ba ko. Adena wo yesi. Obi en ho no ye adwuma. Mi mpa bo anwe adena wo yesa. No kre. Mpa bo anwe se. Mpa bo na yenwe. Yi mpa bo no na yenwe. Nyame aye bi o. Masa. Kwamna Sompa de nyame aye de wa ya de. Madwa so se o. Kwamna de Sompa nyame aye Sompa yi. Ti se abrochefo no. Eti ye kese na abroche ni bia o nwale se obeto ka bia nyina. Munye. Madwa so support. Munye. Madwa so support osofo. Medasi. Madwa so support. Madwa chame ba o wai. Ye de ne blazer foster na nam ye ko ba bia. Ozai. Ye de ne blazer foster na. Oh, obi no bia pablo doctor. Ye ko ba ye ka doctor. Odi ye betre Ghana. Me ka chiro. Efiro ko wo me no na be nati. Hey, unim na do ni ko sokra tenia me me help. Hey, we tena na mani ye woni. O so de untimi ne nante. Untimi ne nante. Emeye yi hotena bia wa be side. Debi. Kasasa. What is up for na be nante? Kwabra kasasa. Hey, tofia kwase ma. Tofia kwase na nante. Hey, kwabra kwa fasa ma tofia kwase. Tofia titie mu. Tofia titie mu sana woka. Okay. Some na no. Omro to bo ase. Mami ya bo a woni ofosuo na. Omro. Oh, sound no ni say. Hold your fire. Who's to officer me? Hold your fire. Omro to bo ase. Onkasa. Odi fo so kasi mo ko fama. Oh, odi ye yanka. Titie mu. Odi fo. Minyano. Ado minyano. Mino ya ka. Asema wo ka odi beto dwa me be odi free ba. Mindi mino ya. Ko ba yan cheche. Hey. Jodi tu dwa me be be free ba. O ba yan cheche. Me jon sabo. O jon so yan fa na ba. Jai, you will be a morning show what? I don't man, you will beg wawari, and should not down for fair, and not just have been predators or pel. I don't know who no question, and ma won't worry. Yeah, for my go for Mama. Ah, baby, I didn't know what they come in. Miniano. Winning the say, watching the line. Watching the line. Yeah, did you win them come? Ah, no, no, na Ghana for no munam ha no munwale ye ne de ma wo mun fa yadamfo there be no pesa me catch your pain ya ko ma ni fie so enya fugu a obo wo mu baska kuske me catch your pain ye tu betima ko bia ekofo do fie ba for nan kusa papa kusu ho to say doctor dey say de nyame ye wonya odi oh bra de bi oh ebi kosu bia na ye kasa de bo fa nyankopon be da na nyina ye be beda e be da na nyina ye woni so ati do wo bia no because it's masa me come hard na ka me come hard me no tu me no tu e dey na how me can some di amount your friend say Sarakoba dia omru ye yo Sarakoba show blessed foster show o dey intro man show first brother first akwa what does it and now buy what do you say and now buy na ni si wo oh yeah and now buy na who face ba ya na be fa wo mu na ni si wo de nyame ya we ne ya banyi fa ya we mama so for sa mama ya de wo ye me oh ado bi e kan ha na me ko kam ya mama so ni na so masa eni na so babna ko ma tell wo chanto wo so mbabo ato yo so mbabo ato wo ye be mo wo mbabo ato wakase bia ya
wase mema ne de over madam fo a omonye ai tio woso ye wo mema chaka mu nyina oye na ofu chaka ye bon baboni fo na fiare adwen a wo de ka sa no sa amanfo badwen bibi omo mu nyine bibi abodi nim ba be chese de owale ye no wo fura damfo a sebe ba bo kwati asa on de meche na mom do owale ye de Mr. Bebre, of all them for problem Jenny. Of course, Mr. Jacqueline say what this one from Yaw. Oh, Jacqueline. Also a country, also of France. Oh, Jacqueline. Also, in fact, also for a man who near week. Oh, yes, I know. Oh, WWE, I don't know. Oh, I don't know. Sabre, baby, I have to kakono, yebebusa, ya frefo, say, Oye Bema. Oba won ware yen kwa na so fa na damfo we dey makama asem we asem me ba be bia homan sisi ya we asem okay wo mno ewiase ya yewi oba so ye be ma na wo fa damfo ade won ware yen kwa na so fa na damfo ana adentia ani panti na nipa ho ni panti na nipa maka cho se odwan wo pe wututu na bebe ko bebe mo bebe se ye gina fidie so aka se oba wa wale ebi ayen fa na danfo na de won wale nkwa ne fa na danfo ya wrong ye tie se bin pedu asa ye wo ma o ma ware a ye na mfo no wo mo eno ne sonko oh o ma men kasa kwamna beba so ye wo ma o ma ware a ye na mfo no wo mo ade bia wo ye bia na adwen eno nchese sa de ne ya na ye keka eno ba wa afo de ni kwa se ye ka eda ho na nsu ye ntimi ye oni pa bi wo ware enso seven preduasa na damfo ni kuna damfo anase ne yira damfo ena seven preduasa wabo wo makodu baabi entitimu de yentimi titimu za enti me maka me si odwa obepem eno nkyere se sebe oba wa ware yetu se wonamfo seven preduasa wo mo ma omo kunum ye hu omo akonta no mo nam enye bibia no mo enso sebe yebetima ka se afidie so ne nka ye wo ma omo ware seven preduasa bia ekwan ya ma bi dia faso ye omo ware sebe omo boy okwan bebre so akwadasa ne doso obi a hye betima fi no de waka no kan se chewe se e ma na sebe omo ware no pomo omo mfa ya damfo ene de wo kan sa de na eya achia kodu baabi obi so ba bi sa adwibi ko bem so ente sa e wo kwa bi so eti oba wa ware de enye compose se sebe wa warranty no eni kwa se sebe wa won fa damfo obetima fa damfo okay kanta na say wasem no wo say oba wa ware wo ye bema ehun kwa so fa na damfo oba won ware ye enko na bema so fa na damfo me kra de enka meka se me mpa oba damfo because menye mintumi enhye me ho so woni ema bi ho enti me prevent me mpa oba damfo wo ka branche no efre ni Joseph no Bible mu Joseph won humrika na wo okro mrika Joseph so mu no taxi kra ntumi mpam no enna sebe ye ma yenua ma bi wo ho no mo a wo mo omre e ma ni bim emre enti se me for bad and for se waware anase nipa ni nyan ware ye kra no enya ade a me no me sheda so sa me nka se ofa bia damfo a eya anase nye sebe oba bi be ma bi wo ho ma betima for bad and for bibi hia oyiri ye bibi a betimi ni no adi hu nkomo ene ade fine na che se koba ne sa de a de onware ye no so kofa na damfo de a na e dependi adwena wo trimu ana to me me masemu me menye ofo so me ka bia menye enti me prevent me pe oba damfo okay memle won niam bi ho wote ase aha enti ka mo oba bu mu a enka me ye Joseph so me say oba no wo hwe oba na ye Potiphar na ase hwan ne wife no wo hwe oba na oba no ye oba Joseph gina horom na wanwane a enka oba ne de ne beto fo enka sem beto no entimi na wusu de menye memle woni ema bi unti oba damfo kra de nana sisa no mempe oba damfo oba damfo abrotia ofoso nje be de nse na ade ma me se ne no wadane no ha no wadane no
Also me dey ma le dey me sana me pe me ma yonko fa pa. Me wo school mu nyina na madam for ye ba akopɛ. Ono kola ye do JHS na me ne say de ntitimu. Enti efiri one dey me na fofo nyina na eye mema nko na wonim sɛ wusan so na wo fa mema yonkofo a etimi boa ma wo hu mema so ankasa. But sɛ wunyini wie a na wo be hu sɛ de wo hu sɛ de omu nyina suban tie bi wo hɔ a de also pɛse de bi wo hɔ a wo ka ne girl ho asama kyerɛ obi ka we ya kyerɛ ntire ma wo hu sɛ de mema siti ankasa. But sɛ wunyini wie de a wanyina wie na bia wasi umpanyin fie so ne de wo hwɛ na wo yesa wo kodi dididi saa mema gro na wan hwɛ obi kura mpa atom na because that time no ho ayɛ I mean kan say why akono enti say oba wunyini die akwan bi so no eni kwan sa wo fa mema yonkogro anasa ogoro mema agro because wan hwe ye kurampo na ebetimi agina so ama wade pa bi say ya o boy anasa bi aman bi oye nobo one bi opese obewalo kla no because e bia won emrante ne nam ana say obi wo ho a asem bi wo ho na obeka na akoye ehi na afi obema na ba behwuru ti say wunyini di a emema yonkogro de enye fi say wo fa be ma ikura obi a won ne ba betana ye say mema ye ninkunfo enti wo fa ne kura bia na nya ohwe no bibi anim but ono ba dwene na adwemu say bia bibi e koso won ti ase sente no say wusade a me tu for say self the be fa ba yonko de wa hwe antokwa empa montam da fa mema yonkofo wunyini ba na wutins mu hono ebe mu ohun se de mema sitie na emom wanyina du mpanyin fie so from 20s 2021 20s mu on de na wankasa no wo bra no ase na wo twe ho firo kakra ekopem se wankasa ohun se ba bia madure de enipa sme se mpesa me ne tinenti na hu hia se mesa akwa kofi fa mema yonko bia abrotia no kwabrei abo mo kuya wo penkate pa ti so wo de ne bonkate kwa de na okoni diem nti no menim se wo de bi be ka ho se zo be yi afiri mu aduru so mesre minua ba jaknin oba papa onu kunu mesre menni ho yaw onya adwen a edam tirim pachew ana me be so obi aso be di me ho ya because ana sister Frema ane ukunu mi ankasa me name mi bunku tuje pamache ma bi anim ho yawo adwen na me fire no me metu kwa kakra omo ya singe no omo yi ade de abo bi o Ghana eye easy ba omo ma wale no shed adwen ho ebi a be ma no bekata odwen oba no bekata odwen ho okay what ase enta me shed aka asem no na oba wa bro chira sabi nyame atu no nsem kakra wa bu chira so oba Ghana na so obefa madam fo a eye easy se ekuru no ene yire ne de no enye boni kwa so ai se madam fo na ya lande yes enye boni kwa so se oba obeka se bia me pa na se da bi na emom no de ntia ma me ka sa na ye ade a omo ye eye easy oka so ba besra wa me ya kwa teme fra bu chira besra me o de 3 months oni kunu ba oba ye sofo oja wadawruma me ne na dem ya danfo ye pie de ko ya kwa teme tie me madam fo no me ka se me ba obeba no ma me ska se me fanye ka no o siesie no otase anase se kwamna ehono de se o channel fa ma no mu ni kunu so a eye easy e woni me oh o ka so be fa wa easy no ye me de o bra obetimi de people be fa ba se ehono ye de eye easy no ye me de oh nti se oba no so okunu na so de people be fa enye yie bra enye yie eti misire mo nyima no nsi bone kwanti oba woni kru de eye easy oba woni kru de eye easy say obetimi de people kra ba be fa wo oh sister enya no kra wo ma wo ma wale nso no omu dwumadi omu din no omu de omu yom so omu ware nti no de paper ba abaye business e bi so ye no sister me ka bia say ba ma wa wale ene ne yire to say metuwe no abefam sam dum kwa buchiri ensi ana ka kire o wan kanya ei ana ka kire woni mba bia se bia mi name ya bu ane ne yire menua ba mame frema awore kamen na be matiti gram na waka kire se me dofo mpache enkofa so fom na buchiri de adentiment me eye paper so de kwara no ya wo adwene eru tia me ka cho se ma adwene am de kaye mi nkosa obi o kunu mi nkosa biko bibia betimasi okay bibia betumi asidia na yekọ nyakopiem e wa 21st clinic the sciatica expert wamo enkuto
ɛna sciatica yadeɛ no ɔmutimi etu ase na saa sciatica yadeɛ no eso sisi na afawsrem ona kokom kosiu na ase sciatica de amanfo ato dempa sciatica de amanfo edampa so sciatica ma amanfo bi ato nananom ɛwɔ nsedo efrize akoye intrim yadeɛ etwew na hwihwihwim eya papa na 21st clinic say mema wonya nteye say ya de bibire bia de fruit tisu kosu na ase eno na sciatica yade no wo sa na sa yade bia da no wo de ebedan 21st clinic ya obetu ase deku na wo de amaw na enya sciatica yade no ko a debi na mom yade bibia ye fa ye ni chrem ewo 21st clinic aso ye na wo mam ha 15 branches mu na Dr. Blessed Foster one na pamfo abie say yedi eboa wo manfo ne yatu wo yade ase ama wo enkaka sciatica yade no laboratory ne scan ne fidie ahodo pino a na wode wo fam na yekose ye ho yade de a 15 branches no ba ko ewo asantemam ha ewo ehwa overseas alpha radio chemu ha ye konne kose ho yade ewo boase akra dometema ye kose ho yade ewo kaso atakorade takwa kofodua nkoko sunwane brekum wanti tachiman ye ko ne kose ho yade enkranza ye bese ho yade saa na go so debi su dwabo so 21st clinic kose nyemini 0540 311 311 0540 311 311 ODB test Yasen group of companies ono enedi ODB test abedwa so na bitters mo kenkon no eno any ODB test numbi twitwa bi pubobi netumi atibidi eno enema mbemma utwitete so emamu epipa ODB test enetumi asansenkyerene no ementre na giatum na emaba wan so giatum ODB test no na adansidie eba ODB test no say ema na si wako afikyire na se wonum ODB test na emanyoma flow kama adansidia enamu eba no eno tie kope ODB test akira kwan wa bra ye wade no party ahodo nyina na ODB test ebeko ade agye oba wonyem emfa wasem koso oba wo man koda no for debi akoda wo nimfie du nwotwe ye chi ODB test ho a ye bebo papa ye konye koto ODB test na wona wa bie soto no wo papa no wo kotobia obeto so fa so ye papa 0244 723541 0244 723541 3A Herbal Center 3A Herbal Center what the 3A co capsules 3A co capsules and no any affair co master what the abedwa so 3A co capsules a co master what the abedwa so na sa adwumakuo wei wo mo akasa ana adwene Ghana for ho se koko yade no ha manfo ye 3A Herbal Center si anyamu akebede ni mo yade papa mo adwene Ghana for ho sa koko no edi Ghana for nya papa efri se aduane a yedie no nyina da ye koko no hanipo koko esiwto wanhwe ye otrase kra woni pamu a je so otia woto na ukotra so de ade ebeye wo no efifi wo no yam wo hunhuru o eduru ba bi papa wo yam a wugya wonan a na mogya bam eye koko yade no 3A co capsules eno ene de kon editia koko yade no na eduru ba bi a osisi ye oya na eduru ba bi kra no a wugya wonan a enye eye koko na ye sa ade no koko no ene fa ne pass eye yade bi a amanfo ankasa kra no esuro koko yade ni ye na eduru ba bi na onom 3A co capsules no a na amanfo bi fu se beja wo yamtuo da bi entesa kra ye ko ne kotobi wo Kolinak Dani Heba Misty Heba ene Apidank Heba ni nyina ewo kumaso ya 0546 107 107 0546 107 ye ko computer so je diemra na ye ne yafrefo enkodi nkomo Eye no kre empanyufo aka to ho say se ye wo to sie so a won chen tenten ye na se ye wo to amenamu a enne na wuti ate obra eye oko ampa efri se Sara bekọ adwuma pon abesene akọ school no wia wasena befia behwe ne maame a oyare a enne na yampa se abrabo no ewie bi na ewie bi nso we ye movie sronko a eka odo abrabo ene asetena mu nsem ede kire na Sara meka na
asɛm yi ɛyɛ ɔbaa brɛfoɔ bi a ɔmfa n'adwuma n'abusua ɛne n'abrabɔ ɛnni agorɔ koraa ɔkɔ school yɛ adwuma san hwɛ n'abusua Yaw Sara to amenem ama na ebrɛ na Salim deɛ yawo na to sie so ama edin sika ne ahonya ɛna ɔde bɔdwɛ wɔ ne papa so Salim ɛne Sara ɛhyɛ wɔ university nanso ɔmani nhia deɛ onya yɛ ampɛ ɛyɛ nokorɛ ɔbaa bi a ɔwɔ university hɔ pɛ sɛ ɔne Salim ahoɔfɛfoɔ yi atwe mpena nanso Sara bɛma Salim ɛte ahwɛ ne domu no ɛnhu sɛ Salim koraa ka mɛma ho sini yɛ foforɔ koraa Mary Bone memfem padeɛ yɛde brɛ wɔ Tarawan TV so efiri Easter bosome no ne dwada edi kan Tarawan TV Truth and Accuracy Within the Isaac Mekasafle Tradem Patasia Isaac Day Isaac Komane Yanko Echo me pe beat na Acho nyewe na mpe bakuna Obama obisesia Say we are 5G Drink papa Yanko Okay It's about 60 women Yeah I get 5G and one of my number in Tiano Diama Vastonja Mexico 5G and one of Yanuma into the piano and a menno which you can be the pizza very appetizing 5G to help you. Yes 3.1 Yes twaso I am from home Meji Wama twaso 5G Drink papa One TB no say what Okay, Yanko. What? Your pastor now. And I'm in your 5G. In your 5G blocking and all night. Then you message you. Me come to that you can be. Okay, you can be. Me say alright. Like you can. Jaya protection. No, me not 5G to help you. Bema, what's within the say? Isaac, come on. Da be na wo ye rap ya we wa you say obefra ato. Che. Ache on. Naminem. Oh. Fache why? And the when you now rap net the pa me the waka. Who on say? More 13 years. Near rapper. We a rapper. To we wash that try na say 12 fruit trim. My children trim. Matias here. Eti no china na me fa number no kama be hana akra no obe rapper mpa o si jai appetition no na eno 5G na yesa na okan ai appetition de nyobi ade antu ka so obi nya obi antu fa nkokko why ade pa fa number no ye do be kan competition no me sure so betimi ayi omna samwa atofo mana asofo 5G Eti wa abege ochina Area Chumatie edin ede Asem Mpe Nipa de pene ho asem sabre ye kwa homa ne so ehu behia se wo ye bema oba wo nware ye nko ane so fa na damfo debi ye ko na ye koti ya frefo enso de wo mo so ebeka ya frefo 0551 931 0551 931 0548 931 Hello. Good evening. Panipa Majeso. Sompa me hoye pa. Ede good point. Dem make the for ba wale for the because of them wale Adams. Okay, hello. Hello. I didn't make us also for Dibim. I said, come up and correct. We could give for Ebenezer. And sorry, I am course. So, your program, let's walk with Fred. Okay. Hello. 0551 931. Hello. Hello. Yankonko your name.
Hello. Osei TV no feed na my bre ewa ha. Enti Saufra Luno. Why? Wadaroma. Okay. Yentio. Really, many also for you. Your friend Osei AKT boy because I see Asante Mpe Askafa Mantem. Many also for you, Jenipa. When is for you, Jene? Many also for you, Jenipa. If he's a bar already, be another form in a home for Vinci and a making an for. Another form, let me say. Eti unia danfo a wokunu. In fact, me never saw about what I'm fun and a home fit. And so now you money with Tibet. Sabri Bonaba Tim Pam no channel and your own quiesa. Hello. Hello, first good evening. My Jeso Obapa. A friend is a dear then because you call it. Okay. Me force of who force of so? Because when I was no for Madam for it's never no kunu bechi dunku. Bema wa ware na yire be hawa adwene. Enti ekoba ne sa de a obefa bema won ware ya adamfo. Bema won ware adamfo. Bia na kwa ada ho. Bia na David. Yi kame mana no apa. Hello. Mechi Yaw Osei Nipa. Yeah, Jesus, yeah. Yetiu. A friend from Patrick, because I feel tough. Oba the whole for Badam, Oban Wolf. And found this Wukul. Osei. And found no about Wukul, now the Fanadam for. O Fanadam for not having Bonivia near there and Harding. Sompa 93.1. Okay. Hello. Panipa udin baby afrefre. Okay. Let me just start questioning. Because Oba who moved to this now one just enough to say it's me how are you? Would you come now to move in like that? Me and my side. They want to area watch my free and I'm remember. Okay. Hello. My just open Nipa. Mekasafi Odan. Mekachai. Odan fo nyina ho ye. Mekachai me nemo won komo serious pa. O ne won komo a ye hwe ne afa wo number no. Ye hwe ne afa number no na ya twetwe komo. Why? Mekachai me hia pa o. Eti gina so odi gina so a na ye fa number no. Ya chia Odan fo nyina ma ye why? Okay. Hello. Udin baby afrefre. Me pacho your friend mama me free Accra Amasama fo nyina ho ye. Nyame adom omu nyina ho ye pa. Okay. Hey, my friends feel na me tia ya menemu bi. Hwe nya asem ketwa. Me pacho me ne so free again the first point now make here no. And the second one we na the so can hear the cray. First one the oka say only we repair na no so aka ne hear because a mema omudi omuyire no mi omumapie no aya na nyame nhira ewo omo so pa because enkra no any je e ba se ntokwa ba fie a enkra ne prince o ma oni da ankasa omo so omo ka mo bom because omo hu ni say eni je du omo ntem. Okay. Enti no aya eyi nhira ma mema no kwa bonten kwa na wo che na wo maya na wo ma na hwehwe wa tira kwan. Enti be ma odi ni yiri pie die aya na nyame nhira ye kese wo no. We the personal experience pa. We are very personal. Hello. Panipa udin baby a frefre. Mekasa Kofodua. Kofodua fo nyina ho ye. Emra do mo ho ye. De nyame ase. From Benjilo. Ben yanko yanim. But I can't tell of no seven fele the point there onya botrema odi for mine. Onya botrema sofo. Onya botrema no pe ka sofo. Okay.
na bema die ufa oba o yada fu die nye na ba wo wadamfo de wanhwe ye ni kunu hawo hello hello pani paudin ba bia frefre achesi sini pesa sentiment wa kese asante man po wa kese wa cha ye fro say Ekins okay ya chia kwame akowa carpenter mame why ndacha matia na chia sister ya abase mame why ndacha matia mame amada pa aba no do tonsa no ndacha matia chemu ni ama jo the before the ohine yere kind so okay akan te oba de nya sister ate do pen to sanda wa ya na me madam for the also guy chiri de so be no so you ka be so kunja peno ana be so da pena be ka se ai na on pena for those na say me say so ba de sister sanda wa ya also with me madam ko adam ko fa okay hello Panipa yey mama ju bi mo ya jesu wunya secretary ni ben kapasin kansa ya ti yobi de yana divi okay foli mama ko ni sei mene ge bi ya mene ya kwa sore ge ni ku ma bi e ku men kwa na me ya sen ma fo me kwa na me be ma wu okay etimi ma ni no bi anu ba me ho okay na ba ku ya de na se ni ku wa buche na me fo na bu san san na ho ti sen bi ni ku ni ya no eti se be ma de ofa ba wa damfo owoku adamfo a wan hwe ya dia ntoko be si oba ne be man ntama abra enye bibia tinti ene so fo ya gene e mana enwale ye ne fa me madamfo a eye no okay ye fa ko ba ko pe na ye nto adwumadie ni so hello Last caller, oh yeah. Pastor mo ye seminar na ba me to ko ma ponte. Ma ponte fo ho nyina ho ye. Pastor bia ho ye pa na me ni na nos e ya gene. Okay. Nke me be ma die nko po ba dan fo nke me ho be me pa. Won po ho asem. Na che se broni akoko ntumi na. Da esa eno anu aka no Manchester near to drone soon to me na eno anu aka no oh ya ntimi no ba eni agro oba ntra ne bag na ntimi plan bag enche no asi canopy no on e pa cho no anu aka no yo kwaku wedi onim ne ho kwaku wedi adwobre oni no o makeka de na mema omo sha situation no ene edin han wo so ni no omre sa ebi wo kwaku sa asem we yo ho so wi ase so a ene nya o hwe sa asem ebi ba time oni wo fie no ho a ena wo so ntumi ni na banoma no entena ofoso o ntumi ni na banoma no entena na ye entena se edu ba bi no yitu mu se akoda no omre ebi tumi atu tudua eye na yire ne banu no wow ba ye se onu ankasa ne ba ya wo ne be ma foforo wo ye wanyini ni mu apege wanya be 13 years ye no na meken ni kuna wo ne etisesi a no sole a na wo fa akola no ba ma ne ba ya wo se woni ma de kronti a ya na ma ne yes ebi emme wo mu nyina de ba ko she bonsam ebi wo ho ma ma se ebi ya yale akono boni edi akola no tifi onya sa de no mi tifi ho she akono de eti sa nipa no possibilities o between the ono an ye mba da no anaka edi asem no ofosu easy kra eno nja se bi obi a but ye ka ne se chewe se ebi de e too much ebi de too much masa kwaku we sa topic we mom yen fan she free to hima say wa de pass o ma ye nyina yadwo and Obasakina was the best evening show ye da se papa Emmanuel Amoaten so say abrewetia mefua de sofo e ka no so we the free we amoase ne bai was what yen papa ye so ya do why we ye nyame Kristo mu de gidisa Obasika so asra wo ye unapo so say sa chicken na odini pia eno ya na edo hima se wa adepa
wasra woya apai na pai muka wono so de high no watwa ye high shetu ne de ne di atwa to ntia busuafo ye da mu nyina so for so ye mfa birthday we say na ye nya sori ye bre no aso happy birthday ekọ de ama ye abrantie ofo so be ma wa kasa woni pa we ya abrantie Asante Mampong nana boatia bro sa na chemu wa ho na ne pub ewo na wo tonton sa kama pa etiema happy birthday abrantie nyankopon koso enhra no mo nyicha ahoden ene apomuden ewomo na happy birthday also goes to Georgina Asafo me meeting no Monica DHS na minimum the crunchy of also na say makwa na we ye me classmates eti won so na for your man na say Monica se no ye ma school na wo kwa dey nam ko Jesus okay na Jesus ye miss okay na ye class oni ye 67 mema 7 okay and me no ma su kakra wo mu me hu eti said kwaku Georgina Safoje kwaku ye friend say me am bay said da bia ne nafofo ye mai na me nim say bia wo suan eti Georgina nyakopon hra wate nyame ma na adom no so enfama oma ufra adomo enko adomo na oma ne bambo kese no enso eno so enfama na adom ene ne nhira emunkam enfa wo so nti happy birthday to you Georgia Asafo Ejay. This is from Ofoso Bema, the host of Asem Mpe Nipa. Ewo Sompa 93.1. Ofoso Bema, me so me chia me sister Sakina Seidu. Wo Roma here on ni kunu Mr. Seidu Moro. Wo ne abusiafo ni nyane Reverend Dominic Entry. Wone ne ho kani Mama Grace. Wo mo ewo kontana se Baptist Asafo no ono ena eda ano ye chia abusiafo ni etiefo nyame ya adoma na wotwe ebesi no mbete yenka. Ye kwa na ye sori nkonwa so a ye ko weekends na ya kwa didi kakra na idi fi aduane so ache na ye kro no 8 single bedrooms na 2 bathrooms e kan o kitchen kan 1 master bedroom no e self contained with a big hall na safie we no na ni wurase wo pa adwumakuo bi na wo de ama no na watumi adi ni dwuma na me kanfo na me de ama adwumakuo bi a wo pe baby etesa na wo de adi ni dwuma ifiri se ye kra de ani ekohwe ho no ho ye kama udu dwuma wo ho behin hawo papa na safie we wo kokoso adumanu soja barracks na chi wa prepe college chiri wa ho na safie we wo na wo se menka chi wo se wo mpe agent sembia debi ompe agent sembia na fre wa homatufo we so esaye wo supply na nkomo bi ehu hia bia no onini ni adwumakuo na wo pe no na wa baba be high sa da we na wo di adini dwuma 0244 529 855 0244 529 855 aha ada brebe ma de Asem Mpe Nipa dwumadie no enyina ede asie na nyankopon hye ne ho animonyam a healing point ebekoso ekira wa bra 1 o'clock abrewatia na ebetenem healing point bra betie bi na wantie healing point ya na wa yo ho eno na utia adusua pi wom obetumi ade ahwe na watetene wapom den enkoa ho healing point e dwumadie bia kama pa na your number na Asem Mpe Nipa your number is 0546 88 32 87 0546 88 32 87 and 0243 58 58 78 0243 58 58 BM 78 and 0452 09 55 93 0552 09 55 93 so mama kaloni na busuafo ewe ye nyaso mama karo oni sister akos omo ye namfo papa omo namfo fa ne ye me fese na mama karo na akos ma na ko ha dai na etika no kumti no osi akos anyade enso so no neni kwa se basa ifie wura no a na anyade oya matetimu aba baby akalotie no ifie ofo no etie ye papa yenya so ho no yenya so ho no mama Esther fie okay omutie ye pa Asem Mpe Nipa fans ho Asem Mpe Nipa ntie ye beda wo mase na machia
Sergeant Hannah Dakun. Sergeant Hannah Dakun. Asomasi police station. Ene a police for a nyina. Noki. Na enye yebetia Asem Mpe Nipa ene Sompa atiefo nyina se efri dwoda ebesi nefie wo mo ne yen adine yie papa jeda obi bia se ha ena ebre ebema di Asem Mpe Nipa no ejina da ebesi kofofu mpa bema suketo am yipebre na Osei Aboagye Oforisuo me ne mapamfo yeda obi bia se yekọ long time ohini yiri ekua yeboa esia manie abrewatia sabi sepanyi wo fia onhwe massive amfo ensade samra hu nsensem nyina akoye bibie wo ho na makoye abrewatie ni America ne se woye panyin ana se